Ki nunka dadu ningen. É ka kazual, é ka un kuza a toa. Bu sa ntende? É un rikonhisimentu, rialmenti. Nton, ami, Sua Majestadi Haile Selassie é nha grandi inspirason. Nton, N ka meste, sima N ta fla monti irmons, irmas, na mi, na nha konseptu, N ka meste ba Bíblia, Izaías i kel i kel-la, pa N justifika ô pa N rialmenti xinti divindadi di Sua Majestadi en mi. Munta bes algen ta pergunta, Bo Haile Selassie Deus? N ta fla, Dipende di bu konseitu di divindadi, nha irmon. Kel kanpu Sim, bu sa ntende? Purki es mata-nu munti bes. No, es faze-nu Deus un kuza lonji. Bu sa ntende? Christianity faze ki un relason ku Deus lonji, ki alvês bu ten ki ta bai na algen pa provau bu relason ku Jah. Má dipôs el mê na ses skritura es ta fla ma Jah ta abita na bo. Dentu Bu sa bo, ntende? yeah. Ta bai Nton, ta ben. sin, nton é, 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 é un, é un, é un afastamentu di bu spiritualidadi. Yeah. Bu sa, é tudu pa konka, bu sa ntende? Nton na kel Kel trabadju li e ta e un e un sima na off nu sa ta falaba un bokadinhu pur altu ki N fla-u ma e ta rizulta di un inkietason pratikamenti dentu di di alguns gatherings Ground Nation ki N bai i undi ki N tevi pusibilidadi di konxe kel vertenti Naya Bingi dentu di movimentu Rastafari undi ki alguns alguns kuzas ki ta manifesta di la N fla kel-li ka ta faze realmenti parti du ki é isensia Naya Bingi i afrikanu, sen antis faze un buska más prufundu. Ô seja, N ta da un izénplu, na Monti Manson Rastafari, Ground Nation Rastafari, nu sabe ma nos queens ka pode toka na tanbor. Ami kel kuza sénpri foi un inkietason, pamodi bu ta txoma un movimentu Naya Bingi, ki é un manifestu di un sagradu fimininu na Áfrika, bu sabe. Yeah. Nton modi ki dipôs, na same way, un sagradu fimininu ki rizisti kóntra kolonizador, invazoris di Áfrika, prinsipalmenti kóntra forsa di kristianismu, pamodi nos nu ka ten palavra komu bruxas i feitisu na, na, na ansestralidadi afrikanu. Yeah. É nos orixas, é nos queens. Nton kel concept di, di Naya Bingi es ta El é, el é manifestu di un sagradu fimininu forti ki ta ben di un divindadi ki ta pasa pa rainha Kitami di tenpu di Mporoporo di reinu antis di dipos di Batxuezi, povu Batxuezi ki é Txuezi, prumeru reinu ki ta orijina na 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 rijion di Uganda. Nton tudu kel kuza é un rizistensia, é un é un é un é un lovor a un a un a un spiritualidadi divinu fimininu, bu sabe? Fimininu, yes. I dipos ke ta nkarna na na rainha Kitami i dipos más tardi inda ta enkarna na Queen Mumusa. Enton e ta rizisti kontra kolonialismu, au mesmu tenpu prinsipalmenti pirsigison di kristianismu dentu di rijion di Grandes Lagos. Nton ami kuandu N ta kumesa ta odja txeu introduson di pensamentu kriston Sen nu intende orijen dentu di movimentu Rastafari, pamodi ki kel-la izisti i ki foi i divia serba sinplismenti un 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 instrumentu di libertason di nos irmons ki podu na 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 skravidon na West Indies i na Amérikas i tudu, nu kaba pa é kel mesmu kuza, manu, nu planta kana dipôs ken ki fika visiadu na sukar é nos. Ki mas ta mata black people é diabete. Nton é mesmu kuza. Ué, é kel mesmu kristianismu ki ki ta justifika até nos eskravidon i ki dipos movimentu komu etiopinismu, ki é un movimentu ki sta na bersu undi ki dipos panafrikanismu ta ben gravita, purki si nu ka intende finómenu di etiopinismu na kel altura nu ka ta intende Marcus Garvey. Nu ka ta konprende Du Bois, bu sa ntende? Purki e foi un movimentu muitu, e ka nada struturadu, mas é un movimentu ki funsiona komu un bersu di nkontra. Kel mesmu Bíblia, sintetizandu, ma nu ta fla long story short, kel mesmu Bíblia ki branku ta utilizaba pa justifika ma bo é skravu, nos intelektual black people kumesa ta intende ma kel mesmu livru ta mostra ma Áfrika é grandi. Ma la ki distinu di tudu i orijen di tudu, bu sa ntende? Nton kel movimentu ta kaba pa den ba da orijen pa kes igrejas i batista i di Etiópia, ki dipôs ben da kes ivanjélikus na Amérika i tudu, batista i tudu kes kuzas. Nton, si nu ka persebe. movimentu na West Indies, modi ki kuza dipôs nu ta introduzi kela ku kultura popular jamaikanu dentu movimentu Rastafari, nu ta adultera kuza, ou seja, E e ta ta. perde un bokadu. Nton kuzê ki nu ten dentu di movimentu? Divizon, falta di konprienson, munti ki ta aprosima ta afasta. Pamodi un stadu teolójiku, nha brother, ki ta bazeia na kualker tipu di kes livru ditus sagradus, é falhu. Ka ten un stadu teokrátiku ki ta funsiona dretu. Haile Selassie ka monta un stadu teokrátiku, muitu pelu kontráriu, e da liberdadi a tudu relijion, bu sa ntende? Un stadu forti. Nton nu ten ki ta ntende kes prosesu pa nu dismistifika un poku, pamodi na diáspora nu kumesa ta persebe ma é más kel ki sa ta afasta-nu pamodi interpretasons, di versons, i nos nu sa buska orijinal, nu sa ta bazeia nos vida na verson. É King, King James Version. Mi N ka ta bazeia nha vida na verson, nha brother. Nu sa buska orijinal. Nton, orijinal di nos povu i nos ansestralidadi é montu antis di tudu kila. Agora, nu ta rispeta. Nu sabe ma é un livru inpurtanti ki bu sabe, si bu sabe ku ku si bu lel ku un nível di spiritualidadi i bu ou seja, ka un livru, é un konpilason di várius livrus, si bu ten ku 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 studu bu ta prende munti kuza. Nu ka ta invalida, bu sa ntende? Ma mi e ka ta sirvi komu un un gia pa nha vida, bu sa ntende? E ten ensinamentus, É izatu. más algu, e ten se ensinamentu i munti kuza é folklore. Yeah. Nu ten ki ta sabe distingi u ke ki é un kuza u ke ki é otu. E li ki txeu bes gentis ta, bu ten txeu kel dibati, mesmu na social media bu ta txeu txeu kel dibati li, se é verdaderu ou nau, se é inspiradu pa Deus ou nau, se é skritu pa omi ou nau, se ten tudu kes Ka ta kistons. leba-nu ladu ninhun Nau, agora. e ta leba-nu so géra, So mano. géra e reality, e ekonomia, e pulítika, e ben-star di nos povu, e imansipason mental. Yeah. Bu sa ntende? Relijion fadja na se direitu di asisti ser umanu na se fé. Au kontráriu, e monopoliza e kontrola. Bu sa ntende? Pa e movimenta un ikonomia. Bu sa? Ki ta paga dízimu é koitadu, riku ka ta paga dízimu, nha irmon. Kuzas, kuzas, fla ma ilevason. N ka kre, N sta li talvez ta fla, N ka sta li ta, ma alvez nu ta fala di un forma ki pesoas alvez pode asusta, bu sa ntende? Ma e ta faze parti di realidadi ki N ba ta konxe au longu di nha jornada. Bu sa ntende? N nasi na un país kriston, N tive un idukason tanbe kriston. Ma, bu sa ntende? Modi omi grandi fla, bu sa ntende? Bu ten ki ta emancipate from mental slavery ki bu tene li. I nu tene livrus ki ta kontrola, inda ki ta mantenu na kel kuza la. Si nu ka sabe uza-l dretu, nu ka sabe. É kel ki Von ta flaba, aki back it up, kel parti di kel múzika, el fla, Destroying the blueprint so no one can see who's the original and who's the copy. Nton es distrui kel original bu se, pa bu, pa bu ka sabe ken ki é original i kal ki é kópia bu se. Nton nu sta na kel strutura li di ningen, no nu ka sabe nen pa bu ben fla ma é kel-li ki é real ô é ka kel-li, é sinplismenti kel kuza ku fla dja nu fika go na kópia sen orientason di undi ki é manuskritu. Kel óra bu flaba, bu kumesa, bu sta falaba di kantu bu txiga na na Etiópia, nton bu ta bu ta da dipara ku un povu, ma dja dura ki N ta ki nu fla kel kuza li tanbe, pamodi mésmu dja nu fla-l várias vezis, undi ki é Osianu Atlántiku oji éra konxedu kómu Osianu Etíopi. Izatamenti. Nton, txeu bês, mésmu verson di stória ki es sta konta-nu li, sta tudu tras pa dianti. Pamodi ku odja kabuverdianus, nu ten, munti di nos ten kel kuza di ben papia ma nos é parti purtugês i kel-li, kel-la, nu ta puxa-l so pa un banda. Ma bu ka ta djobe pa Etiópia pa bu fla sin, kabuverdianus ta, mésmu etíopis ta ta kontra ku nos, ta fla, ta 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 barbari, man, ta barbari. Mésmu brothers di di Karaíbi ta. Várius di Karaíbi ta ki konxe, es ta odja Kauverdianus, abo nhos. Nton bu ta odja mésmu perkursu di stória ta mostra-u ma, man, kes inpérius, kes dislokason mésmu ki nu sta fala del e é inkrível. I ten própi figura, xa-m fla sin, imajen di Haile Selassie, tinha un kuza ki un brother un bes ta falaba ki é, Se finotype, se finotipikamenti ó ku odja-l, e ka ta e ka ta bu ka ta konsigi skluí-l di kalker rasa. Yeah, yeah, yeah. Bu sa ntende? Ki é kel kuza di txeu bes ki pa un algen ki un afrikanu ta asumi-l, mésmu un europeu pode asumi-l, bu sabe, sima ki si bu ta odja-l el ta transforma na kel tipu. Nton kel-li é Etiópia en si. Bu sa ntende kel parti di stória txeu ki é kel kuza ku fla ma nton algen fla, nau mi el é un divindadi. N fla, nau, nos nu ka sa fala di divindadi, nu sa fala di majestadi. I majestadi é kel parti ki N ta fla, N fla, man, bu sabe kuzê ki nos nu fladu ma nos é ka nada, ma nos é skravu, ma nu entantu bu ta ben obi ma tinha sin un nason afrikanu ki ningen ka sabe splika sientifikamenti pamodi ki é ka okupadu. Ba ya, splika sientifikamenti pamodi ki es ka okupa Etiópia. Bu ka ta konsigi splika-m el lojikamenti, antropolojikamenti, antropomorfikamenti, sientifikamenti. Foi difísil Bu ka ta konsigi. pa pa txeu txeu tentativas di invazon ki nu tevi la na pasadu. Un di kes grandi rei ki N ta neu la, Teodros, el foi un dis ki rizisti txeu kontra kel-li, el kaba pa mortu na kanpu di batalha, ma rizisténsia sénpri la. E e acho ki é un forsa spiritual mutu fórti purki Etiópia ten un kuza ki é fasinanti purki bu ta ten realmenti un, bu ta xinti místika li i spiritualidadi ta gravita a tudu mumentu, bu sabe. Nton é un é un é un é un rejion undi ki bu ten más di 80 ka gosta di fla di fla tribu pamodi é un palavra Ya, tribu é. N ka mutu gosta del bu sabe gosta di fla más komunidadis ô sivilizasons bu sabe nton é undi ki la sta é kel kuza ki alvês txeu rastas na txeu irmons ô irmas na kel es ta kre justifika un bokadu kel kiston di di ma rasta bo Haile Selassie fla ma ten ki ta lé Bíblia, izénplu di Yeah, el éra ortodoksu. Yeah. Agó, para alén di kel-la, Haile Selassie é un estadista. Ó ku ten 80, Etiópia ten más di 80 kumunidadi ô sivilizason. Yeah. El ó ki ta fala kel-la, el ta fala pa kriston, el ka sta fala pa musulman. Yeah. Empress Menen faze monti, monti miskita. Yeah. Bu sa ntende? Aliás, el ta ben di un linhajen Yeah. di Prophet Mohammed. Yeah, el fla Queen of all queens. Yeah. I se bloodline, Yeah. el fla Solomon, King Sol, el fla yeah. Você, Mohammed. Mohammed. Yeah. Nton mesmu, aliás, Empress Menen ta ben kaba pa konverte a Tawedo, dipos, pamodi el ta ben di un kumunidadi undi ki ta privilesiaba Islon. Yeah. Nton, i alvês nu ta diskontextualiza, bu se, i falas pa nu jeneraliza i justifika sertus kuzas, bu sa ntende? Non purki Haile Selassie fla ma ten ki, ma Bíblia é un é un bon é un bon konpilason di livru, é algu ki pode djuda-u na bu idukason, i realmenti é. Má e ka sa fala-u di King James Version, e sa fala-u di original di Tawedo. Bible, ki é kel ki prezerva tudu kes. Falanu di kela, pamodi txeu bes é kel kiston, nu ta fla, i ya, Bíblia é konplétu, má bo sta pâpia di kel King James. Falanu di mésmu kel párti la, óki pa es ntende kuzê ku sta fla, ô ku fla kel Tawedo, kel orijinal é kal? Sin, é kel, é kel ki, ki nu ta fla, pamodi na tudu, tudu E bazikamenti na tudu igreja ortodoksu, ta oedu na Etiópia ku bai, es ten kel ki es ta fla undi ki sta tabernákulu, né? I na tudu es, es ten na tudu pa ka sabe undi ki sta real tabernákulu. Ma Bible é Bible, Ethiopian Bible é di kel ki, pamodi kes livru, kes verson foi realmenti verson, pa pasa pa kes konsília di Nísia, ke tudu kes kuzas pa es djunta, e e romanus ki adota pa muda tudu pa un kiston di kila, ma Bíblia etiopianu el Pode bota pa ke, e Tony, panha-m kel livru ki sta baxu kel kapa laranjadu, so pa da kontinuidadi pamodi e toka izatu na el. El ten un rejistu muntu más antigu i monti livrus ki tradu pa fora el ta mante-l. Baxu kel kuza laranjadu, kel kapa la. Sta un livru azul la. É di ki kel-li. É un livru di, yeah. Exatamente, Doctor Ben. Yosef Ben, Yosef. Yeah, Doctor Ben, Ele é el ta nos papia di kel grandi. kronolojia di Bíblia, kantu Exatamente. bês ki el foi editadu. Editadu, yeah. Exato. Pode kontinua, éra sô pa. Nton, é, é, é interesanti kel prezervason manti móda livrus di Enoki, dipôs bu ten kes otu tanbê móda Kebra Nagasta, e ki é Stória dos Reis, né? E Yeah. Nton bu ten tudu kes otu konpilason ki ka foi, ki ka interesaba a supremasia, nu pode fla-l si, euroséntriku di. Nton es faze un sileson, es adultera, es. Nton kel orijinal, skritu, manuskritu i tudu kel konpilason más antigu, bu ta inkontra-l na Itiópia. Kuzê? I realmenti ken ki krê pode bai, ken ki ten un kuriozidadi, é interesanti bu faze uns périplus pa tantu desdi Lalibela a Bahir Dar, kes monistériu la na Lagu Tana, kes zonas la é interesanti pa persebe txeu kel kiston. Li pa adisiona kuzê ku fla, es ta fla li sin, pur izénplu, 10 mil antis di era kriston, na e fla li na Nile Valley, pur izénplu, bu ta ntende, afrikanus di Great Lake Regions, 10 mil anu Bu ten kel li ki ta fla kel kronolojia di kel livru orijinal, ki ta fla The Book of the Coming Forth by Day. By day. Nton el ta kumesa la. Abo rapara, abo kel ki bu kel ki nu sta fla li sin sin, ó ku ben papia di King James, bu sta papia di 1611. Rapara, 1611 ki kel King James Authorized Version of the Old Testament, 1611 dipôs di era kriston. Dipôs di era kriston. Abo li no nu sta papia na kumesa di 10.000 antis di era kriston. Nton, Exatamente. é tudu, mesmu kel tudu kel, ami N ta kustuma ta fla, Moisés foi grandi pulítiku, kuzê? Gaju foi grandi pulítiku, purke konsigi monta un. Mostra kapa di kel. Ah, di kel-li, esa pi, só pa ter un livru. Kel-li é só, é só un konpilason di kronolojia di Bíblia, ki da, ki ta ben ta da. É interesanti, ten El ta monti fala lectures del, na ya. YouTube, ten alguns livru interesanti. Ya, el ta, el ta fala del, el ta, el ta mostra-u Di undi ki e ben, mésmu kel kronolojia, kantu bês ki e foi editadu, e ta papiau del li várias vezes, bu E sta sta mutu ntende? ben sintetizadu, un livru mutu interesanti pa ken ki Izatamenti. krê. E ta mostrau várius versons kriston li, sin sin. Pamodi kel-li é informason, oia, 322 bu ten Council of Nicaea, bu sta ntende? Izatu. Dipôs bu ten li sin sin, i na anu 400 Saint Jerome's Latin Version. Version, yeah. Nton, e, e bu ten várius mesmu versons, man. Nton, e ta traze-u na ténpu. Yeah. E ta ben ku el ti 1973, bu se. Yeah. Repara, bu nu kumesa na 10 mil antis. Yeah. Ti na nos ténpu li. Nton, txeu, txeu di nos ten kel ideia ma kel un livru li di Ma kel kel, ténpu ki sta li. exatamente, yeah, yeah. Pode kontinua, é ka, É é ka tudu kel-la mutu não. más pa trás. Se nu fala na kes otus rejistus ki nu ta enkontra dentu di ki nu xamadu nos nos relijion di matriz afrikanu ne ki nu ten várius rejistu povus bakongus povus akan povus di di songai gentis más di mali di tudu kel tudu kes grandi sivilizason la ten rejistus interesanti tanbe di pur izénplu Até na introduson, ken ki faze introduson di kel livru li é un irmon mutu prósimu, Rastokli. E faze introduson di kel livru li, un irmon mutu prósimu di meu ki ta, el é di Trinidad y Tobago. Nton, e faze, e faze un introduson mutu interesanti di kel livru ki N Bu gosta txeu. traduzi-l, nau? Yes. Nau, el tanbe ta skrebe, el ta fala purtugês. Ah, el El kaba ta? prende fala Ok. purtugês. N krê oja si N ta traze-l en brevi Tanbê purke é un grandi puéta, un grandi pintor, un irmon muntu proeminenti, né? Nton, el ta faze tanbê, pur izénplu, referénsia até na se, na introduson di es livru li, undi ki el ta fala di di Amazonas di Daomé, osea ke grandis mudjeris tanbê, ku ta oi la di reinu di Benin, di kes ladu la, warriors! Nton, ami óra ki N ta odja, N ta xinti ma kualker ki seja movimentu spiritual afrikanu ki ta submete ô subjuga forsa di nos sagradu fimininu, mi N ka sta la, nha brother. Yeah. Bu sa ntende? É kel-li txeu bês es ten, es ten, N ta odja pesoas ta tenta poi ma, es ta faze kel pergunta, ta tenta djuga-u kóntra paredi ma, i Rastafarians ta tene mudjer nun puzison Submison, munti bes. Di submisu. Óki ki ba odja-l é pamodi interpretasons bíblikas. Interpretason pamodi. N konta-s un bes, pur izénplu, N staba na, na, N ba, N baba di un féria, nton éra un sabat yo, ki tinha na, na, ku Jared, Ras Jared, na House of Rastafari. Nton N ta lenbra, éra invérnu, bu sabe, staba nuvenbru. Nton. É sábadu tipo sa ben era sesta pa sábadu kel sabata ta kumesa da lenbra mana un mana sta na kel koredor tinha un koredor kunpridu sukuru dipôs un oia kel figura la. Yeah. Ta konku. Nton kantu N bai, N fla-l, ya, pode entra. El fla, no, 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 mi ka pode entra. N fla, no, ka pode entra modi? Bo sta, sinau ta kai, nevi ta kai, bu ten ki entra. Yeah. El fla, no, mi, mi ka sta na, mi sta na, na, na períodu inpuru. Yeah. N fla-l, no, entra. Yeah. El fla, no, mi é regra di kaza, bu se. Yeah. Regra di kaza. Nton kel óra N fla-l, N papia ku Russ, N fla, brother, ya, dja N ntende ma nu tene un mudjer, nu tene un mudjer di nos kumunidadi li, el sta la na porta, kel-li é modi? Ma el é bai pa kel. Ya, ma el ka pode entraba go. Sin, El ma. tudu business é na rua, bu sabe pamodi regra di Sin, kaza. ya, ya. Ma se spiritualidadi leba-l la. Ma Bu pamodi sabe. ki ka entra? El Kel sa, ki. será ki ela sa ta xinti inpuru? Ô será ki É kel-li própi. indotrinamentu i dogmatizason di monti kuza sa ta dja faze-l xinti ma si el sta na kel stadu la, el sta inpuru ô pontu di el ka sta na un roda di partidu? Ya, Bu sa kuzê ki ta skulhi-l di sabatu? Pamodi? Pamodi N fla broda, N fla broda, si el, si ela sa menstrua gosi, pamodi nos, algun di nos omi ka faze nos trabadju, yo. É forsa di Nton, fertilidadi. ya, nton, é ka el ki sta inpuru, man. É, É ka el ki sta inpura, man. Não, man, não. Pamodi si nos, un di nos asumiba kel papel, e ka ta fikaba na rua nton. Nton, é nos omi ki devia sta la na rua i non ela. Não ela, exatamente. E é kes kuzas li txeu bes ki ki N ta, mésmu N ta lenbra é é kes parti li ki ki N ta poba txeu bes na konbersa. Nton, N ta lenbra un dia ki nu staba ta reason, ami, el ku Von. Nton, bu se, na kel idadi, óki bu tene 24, 25, Bu ta sta. Bu ta sta barbaridu, kara. Barbaridu, bu ta fla uns kuza ki, mésmu N ta lenbra, N ta poba es kiston ki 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 tinha kuzas ki N ta poba es, bu sabe, kel kiston. Bon, N ta lenbra N poba Von kel un ki N fla sin, N fla-l, obi, abo bu ki nunka nhos ka ta faze nun múzika, nun nun reggae heights ki nhos ta papia di Amilcar Cabral. Ba, N pô-l el asi! Imajina, nu sta nos três, N ta lenbra es djobe-m si, tipu si, kel, ah, sta bon, sta bon, jóven tene bon inerjia. El fla sin, Von fla, ya. N fla, bo bu konxe Cabral? Ma nos na Kau Verdi, na tudu parti di mundu, nu ta obi más di 30 ta papia di Marcus Garvey. Dja nu tene Marcus Garvey balizadu. Balizadu, ya. Ka txiga ténpu di nu kumesa ta kanta sobri Cabral. El fla, un dia nu ta faze-l nton. Fika nu ka faze-l, bu se. Ma é kes parti li di ki N fla brothers ma kuzê ki pô-m ta ntende ma N debe kistiona mésmu, mi N sai di, N ka nen, N ka kre fla sai, kel kuzê ki nu sta papia di el li, Kel padron undi ku ka pode kistiona, pô, mésmu dentu di, bon, na inglês, pur izénplu, el ta fla ask, seek and knock. Ask, seek and knock. El ta fla ma Bíblia ta fla-u pa pergunta, buska i konku i porta ta abri. Nton, mésmu na ask, seek and knock, bu ta oja na kel, kes primeru létra el ta torna da-u A, S, K. Ask, A, seek, S, knock, K. Nton, parti mésmu é kel-li ki N fla. É kel inkietason. Yeah, Ku bo e mesmu ta da-u ta kel faze. liberdadi pa nu faze brothers pergunta. N ka sta dizafia. É é perguntas ki nu sta faze pamodi é pertinenti. É Ki é kel pertinenti. parti ki brothers fla, Bom, ma ku ba pergunta? N fla, Nau, man. É un spiritu na kel mumentu ki pun la na kel lugar. Si kre N tinha 24, es es tene más txeu. Si kre Von ki sta la, é kel parti di ntende ma no nu sta ku titulu tanbe, brother. Sim, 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 Pa nu sim, faze-l kel sim, sim, pergunta, sim, sim. Pamodi ki nu ka sta obi di Amilcar na reggae? Yeah. Pon ki nu ka sa ta obi-l. Nton, é kel-li ki ta da-u kel liberdadi mésmu. Pon, sinon, nton éra kristianismu. Ki pa fika, pa ka kistiona. Pamodi é kel-li ki bu sa ta fala di el. Pamodi el ta leba-nu li sina, nu ta obi ta fladu Naya Bingi tudu óra. Ma talvês pa kenha ki sa ta obi gósi en dirétu di novu, su pode torna Naya Bingi, pamo ku dal titulu li sin? Naya Bingi porque Naya Bingi é ten um significado, é aquela que possui todas as coisas. Torna repitil, é? Aquela que possui todas as Aquela. coisas. Aquela que possui todas as coisas. Aham. É um deusa. É um Fe, espírito. Feminino, um espírito. Exatamente. Então, naquele, naquele, nunca sabem fazer spoiler de livro, mas fazer Yeah. mais ou menos um resumo. Depois, para menino, se quiser, tá, Yeah. tá, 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 tá hoje no livro. Mas basicamente, não teve início de, de, de dinastias nas regiões de Grandes Lagos, principalmente na zona de Uganda. Não teve primeiro, primeiro reino que se chamava Reino de Chwezi. Es e povu Batchuezi. Nton, povu Batchuezi é interesanti purki dipôs la N faze un paralelismu dirétu ku. Un povu na Etiópia, un, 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 un man, un ómi, un forsa di, di natureza, ki es ta fla, pur izénplu, povu Batxuezi, es es ta konsideradu semideuzis. Es é kuazi Deus, ma es é ka Deus, ma é kuazi umanu, mas é ka umanu. In the middle. Es tinha es ki introduzi txeu konhisimentu na altura la, trabadja feru, introduzi sistema di di gadus di xifri longu, né? I es tinha tanben, sugundu tradisons orais, né, di la, es tinha un forsa di dislokason ku tenpu. Ou seja, faze disloka grandis distânsias en poku tenpu ki dipôs na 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 Etiópia N tevi konhisimentu di povu Bahatawi. Bahatawi el é pratikamenti un un irmon ki atinji un nível spiritual au la au longu di se vida, di se jornada ki aos 60, 70 anu el ta atinji un un stadu spiritual ki el ta fika simideus tanbe, konsideradu simideus na Etiópia. Óki bu ta odja, bu ka ta odja kuazi má bu ta fla Bahatawi, el é ka ómi, el é ka Deus, in the middle. I es tanbe es ten kel power li. N ta lenbra nu staba na Lalibela i pa un peregrinason ki éra mutu mutu grandi ki tinha la i i un di kes diákunu ku un padri ki staba la sa ta flaba partilha un bokadu kel kiston el fla bu sa ta odja bu ka mo ku ben pa Lalibela? N fla N panha avion di Addis Ababa ti txiga li el fla más di kuazi 1000 kilómetru el fla un bahataui ta faze-l na un dos óra nha brother. É kuzas ki nos rasta na nos menti egoséntriku, nu ka ta konsigi persebi mistikal i spiritual pamodi óra ki bu atinji un sértu nível di spiritualidadi bu ta konsigi go with the time, bu ta konxe sinais i kuzas ki bo na un stadu normal bu ka ta konsigi. El tinha un forsa, es ten un forsa spiritual muntu fórti. Pur izénplu, É ka mi ki fla, é monti algen ki odja, bispu ku tudu odja, na montu, monti di Entoto na Etiópia, na un grandi peregrinason, ku más di 12 bispu i, i padris i diákunu, milis di pesoas. Haile Selassie ta dixi na un lion ku tudu fireball ta pasa na meiu di algen si. Bu ta lé-l, sta la na Etiópia, bu ta odja Haile Selassie come in the lion with a two ball roll of fire ta pasa na meiu gentis ta salta si bu ta fla algen dentu di kel konseptu ki nu ta vivi la ta fla ma la sta dodu Erora e fuma ti ki erora Entende kuzê ki sta fla pur isu N ta fla bai bu ba xinti bai bu ba konxe pamodi so livru ka ta txiga-u Você? Nton, nu ten for, óra ki nu ta fla Áfrika é prinsípiu di tudu, é pamodi nu ten forsas spirituais la i nos ansestrais ten un konekson di spiritualidadi. Anos nu foi parti des universu, nos nu ka sta fora del. Bu ta fika fora pamodi bo, nos ómi, nu disliga, nu distrui. Pur isu ki N sta fla-bu abokadu na kel puzzle ki alvês pesa pa rikonstrui bu self sta na otus latitudi, ka sta na kel kóni ki bu sta. Bu se. Li ta blokiau. Ta blokiau, nha irmon. Bu ka ta ntende. N ta falau sertus, é pur isu ki sertus kuzas, alvês pur isu ki N fla, bu ta fla, people ta susta, fla, Olha, es ta dodu, es ta oia kel-li, es ta oia kel-la. Bu ta lé Mortimer Plano, ki foi kes primeru grupu djuntu ku studanti di West Indies ki bai pa vizita Áfrika na anus na 63, bu se, 3 anu antis di Sua Majestadi ta txiga na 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 Kingston, Jamaica, ki es ta txoma di Emancipation Day, né? Nton, es ta txiga la, es ta faze un péru pa Senegal, Abidjan, dipôs últimu jornada di lukal, es ta txiga Haile Selassie ta resebe-s. I Mortimor skritu i ke ta ta fla ten alguns rijistus ke ta partilha te na palásiu di Sua Majestadi kel kuriozidadi di rasta e ta bai ta ba spreta na na porta di office di Sua Majestadi e ta oja Sua Majestadi xintadu dreadlocks ta sai di kabesa si e ta spanta e ta susta oki e sai ke vira e ta da ku Sua Majestadi se frenti si everything good my son my love Bu se é kuzas asi ki é mystical kel-li é di nos tradison oral bu ta kridita si bu kre bu sa ntende kel-la ta faze parti má. Nu diskonstruídu tantu ao pontu ki nu ka ta koneta ku nos spiritualidadi. Kiston di spiritualidadi é forsas spirituais tanbe ki nu ten. Pur izénplu, kes, kes, kes mudjeris ki ta faze, prestaba kultu a es divindadi fimininu, es sagradu fimininu, Nha Bingi, nu ta fla na é Bingi, ma Nha Bingi, Nha Bingi. Bu ta kel nha sima di nos. Nton fika sabi kantu txiga li xinti kel kuza. Nha Bingi. Nton, É, bu tinha abarjiwa i murjiwa. É, un é plural, abarjiwa é, é plural des grupu des. Yeah. Es ta, es es tinha un papel fundamental dentu di kumunidadi. Rei i kualker ti ta rispetaba es. I es es ta fazeba kiston ma justisa ten ki ta prevalese na kumunidadi, ka pode ten maltratu di pikinoti, nen di bedju, nen di mudjer, bu sa ntende? I es tanbe ku konekson ku astrus i kel kiston ki nu sta falaba bukadu es ta konsigiba preveba ki txuba ta ben, bu sa ntende? Pur isu ki es ta ta konsideradu kel divendadi, akela ki pusui todas as koisa. Nton, ora ki ta pasa di Txuezi pa Mporo-Poro, ki é reinu ki ta ben logu a sigir, pur kauza di alguns pirsigison Batxuezis ta ta dizaparse, ta imerji un novu reinu ki é Mporo-Poro, undi ki rainha txomaba Rainha Kitami. I Rainha Kitami, el tanbe éra un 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 abarjiwa, bu se, ki éra kes mudjer ki ta prestá kel kultu a Nha Bingi, bu se. I alvês, munti bês, pa justifika sértus i i i legalidadi, digamus asi, di un rei ô di un rainha, Es ta flaba ma es ta pertenseba a kel a kel movimentu Nha Binti, bu se. Nton bazikamenti kili es ta kuraba pesoas i kel ki nu ta fla alvês algen tene demóniu ta da ataki, bu se, ku ta alvês nu ta oia imajens dentu di Afrika, people ta toka tanbor, un tranzi, ta kai na txon, ta faze kili, e ta faze parti di un kumunikason. Anos pensamentu eurosentrista N na kabésa ma kel é feitisaria, ma é bruxaria, má e ta faze parti di un konekson ku ilimentus fundamental, ar, téra, fogu, te fogu, es ta faze tanboru, son, na txon ta labi-labi, ta stika, ta grita, gritu povu, ka si? Nton é kel-la, é siénsia, izatamenti. Nton, anos nu ta odja-l di kel pontu di vista kriston, nu ta kondena, bu se. Enkuantu es fla ma Kristu fla ma e ta anda, e anda na agu. Kel-la dja é ka fitisaria nen bruxaria. Bu sa ntende? Rususita Nha mortus. Bingi Mumusa pa da power na kes gerilheru ta fla nu bai. Bala di branku ta bira agua ka ta matanu bu sa ntende? Yes. Toka tambor go moki dipos nu ta fla mudjer ka pode toka tambor. Mudjer ka pode toka tambor. Primeru beat é dentu di ventri di Dentru di mudjer. ventri. Yeah, yo. Heart The beat, heartbeat, you yeah. know? Nton moki nu ta ben submete mudjer na un puzison ki nu ka pode, pur isu ki Afrika sta sima sta. Omi, é kel sénpri N ta, é kel sénpri N ta fla-s ma menti abertu, nu ten ki tene un menti abertu a sériu pa, pa bu, i menti abertu é é ka abri sérbru nau, é é kel é kel resebe, pa bu ten un resetor abertu pa bu sabe resebe mesmu kes sinal li bra, ki é pa ntende kes kuzas li di kes kes segredu di ténpu, pamodi inda dias N sta na un, N entra nun na TikTok es tinha un live. Ki es ta papiaba, ki N fla-s, Nau, ka nhos skese ma oji en dia es ta permiti-nu papia di Ijitu, pamodi es sta popular, osé, Kemet, kel-li. Má Ijitu, mésmu skritoris europeu skrebe modi ki Ijitu foi formadu di lama ki ben di Etiópia. Lamas di Etiópia i mésmu divindadis ki bu ten na Ijitu Es es éra funsionáriu di High Courts di Etiópia. Es ta fla últimu sivilizason di Nilu, né? Ya, é últimu. Últimu. I monti algen ta pensa é primeru. É primeru, si no, dja fika en fla, mésmu déntu di kel pensamentu li, nu sta txeu limitadu pamodi eurosentrismu, eurosentrismu mésmu dja limita-nu a pâpia di Ijitu. I bu ka ta ntende ma Ijitu é últimu pamodi basta bu sigi Nilu. Exatamente. Basta bu sigi ma Nilu mo ki el ta flui, bu sta ta ntende kel perspetiva, bu ta ntende undi ki é primeru ô undi ki nu debe ba ta bai pa nu odja mésmu Riu Nilu mo ki for. Riu Nilu parti del ben la di Kilimanjaro, e ta ben di séu. Bu ntende kes parti li ki é tantu kuza ki bu ka pode poi algen ntende. Kel kontra tenpu ki ta ben sima sangi ta ben di pé pa kabesa. É so el ku Amazon River. Ki ten kel fluksu ku ta pergunta modi, pamodi ki nos nu ta ben, no nu ta ben na tenpu i tudu kes otu sta kontra tenpu. É kel kuza ku sta papiaba, es ta fla ma djo doda. Ma no, mi sta ben na ritmu, mi sta ben na, mi sta flui moda Nilu. Nhos sa ta da ma nhos sta prontu, ma nhos sta moda Mississippi River, nhos sta bai kontra fluksu di tenpu. Ma é tantu kuzas li sin sin ki bu ka ta inxina algen. Na un lifetime é konplikadu. Não, bu ka ta inxina algen. Bom, ami, ami é kel kuza ki N ta fla sin, N ta lenbra kel óra nos pabia di, pur izénplu, N ta lenbra na skóla primária, Zé Paulino, pur izénplu. Pô, Zé Paulino éra buli, mo. Éra nos kakerada. Ami N ta dja Zé Paulino, mo, medu ta da, mos. Kantu dia ku Zé Paulino. Zé? Zé? Ma mi ka sabe unda kuzê ki kontise pa mi ntende logu ma kuza panha-u bedju, ha? Kuza panha-u bedju. Ken ki sa nxinaba el? Bu ta ntende ma ningen, mi ken ki nxina-m? Bu zelu, kel ki Ivon ta fla txeu, zelu. É bu zelu mesmu ki ta kaba pa leba-u pa kes kaminhus, kes jornada. Bu sabe, kada kenha nun parti di mundu ta ba persebe kes mesmu pode si nu xinta li nu ta ba manxi ta ba manxi na monti na kel dingi li bu bu ta poi kel ta poi bu ta poi kel ta poi bu ta poi kel ta poi ka ta kaba kaba no ma repara é só na undi ki nu panha-l nu ka ba nun instituison nu ka bai universidadi nu ka bai ninhun lugar abo bu sta na Zé Paulino nun banda la Brasil no abo la na Portugal ami la na States modi ki konsigi nu xinta gosi pa nu fla sin Yo, nu papia di kel kuza li pa e fai sentidu. I pipos ta pensa ma planifikadu. Bu ta konsigi, bu ta bai ti bu ta kumesa ta konplimenta ku palavras, ba. Ta abri boka el ta konplimenta. Ta konplimenta. Ke kel frekuensias. Ya, kel drum sound, ya, ta bai pa fla algen kel kuza ki N fla-s. Ma na Etiópia nu ta poba i korpus, nu ta mumifikaba dentu di kristal. Dentu di kristal, es ta fla, modi? Es fla, no, Ijitu, anho nhos ta pabia di mumifikason di Ijitu, kel era rudimentar. Na Ijitu era, yeah, era backwards, man. Kel kuza di mumias xintadu. Não, fla, dja imajina un korpu dentu di kristal. Não só pamo é bunitu, mesmu sientifikamenti kual é lójika, é projetal pa eternidadi. Yo, kel-la nunka más é ka ta non só dikonpõe, má se memória ta fika spadjadu pa ténpu. Yo. Na Etiópia si ki ta faze. Nton, kel kuza ku fla, eurosentrikamenti nos nu sa ta nteradu. Yo. Totalmenti, bu se, kel-li ki é grandi, é pur isu ki nu ta odja alguns líderes afrikanus ki ta tenta djuda-nu diskonstrui kel pensamentu la. Primeru reason ki monti di nos ta ten é da ku pedra, bu sa ntende? I enton, ten dos kuza ki pa mi é inpurtanti nu nu ten un refleson muntu sériu dentu di Áfrika, nu é kuzê ki nu krê rialmenti. É kel kiston di dimokrasia, é ta susta si N fla ma é rial. Bu sa ntende? Si bu ta si bu ta relijion ku kapitalismu di dimokrasia ta fika sosialismu. Nton dja es fika nun jogu la, bu sa inkrivel. Nton kel kuza ka ta muda dentu di Afrika nha brother. Nu ta kontinua ku fronteras fitxadu, nu ta kontinua ka ta ten un dinheru ki ta realmenti ta vali, nu ka ta kontinua, nu ta kontinua ta fika ta vivi nun stadu, línguas totalmenti diferenti. El é un, el é un, un stratéjia di kontroli. Dipôs ten un kuza gó, anos é más dimokrátikus ki gregus i romanus. I nos é más katóliku ki romanus. Bu ta fla si, Mo, ami é katóliku, apostóliku, romanu. Romanu modi? Mas a ménus fla ma bo é afrikanu, katóliku afrikanu, bu ntende? Tipo Santu Agustinhu, bu ntende, irmon? Enton é kel kuza la ki, ki alvês, i si nu ka djuda da nos kontributu, não é pa kiston di di faze-u kre ou dexa di kre, pa refleti. Refleti, yeah. Bu sa ntende? Ma ora bu fla pa bu sintoniza un bokadu na kel heartbeat frequency, yeah. pa bu midita, pamodi la bu ta inkontra real. Es tene nos heartbeat asileradu, yeah. tudu é muntu más asileradu, fast living, fast food, fast music. Tudu Bu sa kuza. ntende? Tudu pa mante-u na un alterason undi ki bu palpitason ka ta da-u ténpu pa bu Ansiedadi, rifleti. brother. Ya. I kuzê ki bu ta inkontra déntu di movimentu oji en dia, u ki sa ta más manifesta, pur izénplu, déntu di Europa i kili kila, jóvens sa ta volta, europeu ta volta pa kel ki nu ta fla ensinamentus ô ansestrais i konhisimentus. Ou seja, N sa falou di es ta pratika, N ta konxe yoga, ta ba konxe kistons di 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 ansestralidadi di Índia, Ayurveda, dja es tene dja tudu kel konhisimentu la ke sa ta trabadja-l la, jovens tudu ta resgata kuza di Áfrika ta bai ta ta poi la, white man, you know asin, i ntos nos nu ta fika go ta ser go más dimokrátiku ki tudu algen, más rilijionadu, más di di rilijion más ki tudu algen, bu sa ntende? I nu ta dexa di pensa Áfrika realmenti. Undi ki nu pode ba buska valoris i prinsípius ki sta na bazi di Great Africa ki nu tevi otrora, pa nu risgata kes valoris i prinsípius, ki é kuza ki Brahima Touré sa faze bazikamenti. El sa ta rigata valoris di povu di nos gentis ansestral muntu antis di kel kuza di dimokrasia li. I bu ta odja realmenti, ago si nu multiplika-l pa 52 país dentu Áfrika, Pamodi kel-la ki es kre, daqui nada es ta pô-nu senti tal. Yes. Es ta fomenta géra pa dividi Sudon dja es dividi, daqui nada es ta kre dividi Moçambique la pa norti, Nigeria pa dividi en 3, kel-li kel-la, pamodi se se divide to conquer. É si ki es ta da-l. Bu sa ntende? Europa pamodi ki sobrivive tudu es ténpu? Pamodi faze Union Europeia. Yeah. Pamodi Portugal el sô ta bai ta perde, nha brother. Sim. Spanha el sô ta bai ta perde. Estados Você- Unidos a sobrevive, É, yeah. pamodi es uni. Bu sa ntende? É un bokadu kel ki Dótor John Henrik Clarke ta fla-nu Yeah. tanbê. El ta fla, Yo, enkuantu nu tene pikénus paízis dentu di Áfrika, bu ta ba xinta ku un puténsia moda Xina ki ten 1.8 bilhon di algen. Yeah. Un stadu ki ten 500 mil, yo, bus reprezentantis sa ba fika la submisu, brother. Ten ki. Haile Selassie fla nu ten ki ta ileva unidadi afrikana pa nu djobe tudu na memu standard, pa nu djobe Yeah. kunpanheru. Pamodi mi si mi fai negósiu ku bo si, manu, N sta perde. É moda bu pai, bu ta po Kau Verdi na meza djuntu ku Xina pa un negósiu, nunka ka ta ser ekuitativu. Não, não. Bu sa ntende? É sima N panhau nha rasta, N pô dentu ringi ku Mike Tyson, bu sa ntende, ta trena tudu dia, el é big, bu sa ntende, El ta abo di djobeu repenti bu poi propi. ta djobeu, El ta ta fla, djo- nha djo- ba, dje kumeu. abo ta entra logu si, bu sa. Nton, unidadi afrikanu é inpurtanti pa kila, pa realmenti pa nu faze kon ki pulítika muda kel kiston li i nu pensa nos propi forma. Tudu kes kuzas ki sa difini dimokrasia ku el li, e ta faze parti di ansestralidadi afrikanu. Sertu. Bu sa. É mésmu kuza ki es ritira ilimentus di spiritualidadi afrikanu pa es faze rilijion i torna ben ku el. Bu sa ntende? É mésmu kuzas ki es ritira ilimentus di spiritualidadi di rilason a governansa di nos povu, es ritira, es forja, es da-nu un kuza ki envês di faze-nu prospera, ta faze-nu diklina, kai pa baxu, destruction, war. Rumoris di géra, divizon, maltratu di di mudjer, feminisídiu, pedofilia, bu sa ntende? Venda di kriansa pa fóra, you know? Dipôs nu tene pulítikus ta djuga kel djogu di kuatu en kuatu anu. Porta-vós di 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 un N ta lenbra un bês porta-vós di govérnu xinês el ta vira pa pa gaju merkanu el ta fla, nhos pode taxa mó ki nhos krê. Nhos governu di 4 en 4 anu ta muda, ma nos nu sta li. Nu ta muda, bu sa ntende? Anos nu sta li há más di 10 mil anu, nha brother. Nu ka sta li desdi 1700 i tal. Nton, ó ku ta mexe ku ku un povu ansestral organizadu, bu sa ntende? Ki ka introduzi nada, até ó ki bu ta odja na kiston di sosialismu, es ka introduzi kel di Union Suviétika. É la ki houve kel rompimentu di mo. Não, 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 rapaz, nhos fika ku di nhos pa la. Não, nu ten ki ta pensa algu ki ten a ver ku nos ancestralidadi, ku nos povu di más di 3, 4 mil anu di stória. Enton é kel-la ki afrikanu ten ki ta faze tanbê. Você, undi ki sta rejions más riku, undi ta prospera, food, tudu, bu sa ntende? Ki sta li, é Ázia, man, kel Txina, kel Sudeste Aziátiku la, você. Enkuantu bu ta inkontra na kes otu ladu, tudu, prinsipalmenti na kontestu afrikanu, nu ta kai na kel stória di rilijion ku dimokrasia, nu ta perde, nha irmon. Ah, e ta sin. Si nu ka dismistifika-l, nu ba buska realmenti valoris i nu kria un strutura di governansa di akordu ku akel ki ten a ver ku ensinamentus ansestrais di nos povu, abo nton mo ki nu ta fala di grandi, grandi, the great Guiné, the great Mali, The Great Songhai. É ka era toa no, The Great Ethiopia, Abyssinia, you know? Yeah. Núbia, era tudu organizadu. Si nu tinha sistéma di suguransa susial ki es ta txoma gósi há más di 10 mil anu atrás, rasta. Sim. Ué. Dipôs es ta fla, es ta fla, pur izénplu, es fla tipu ma xinês ki konstrui muralha di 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 Zimbábue Wall. Yeah. Pa es tenta konfundi-nu. Má xinês sta la pamodi es navega te la. Afrikanu navega ti Ázia. Bu sa ntende? Ten un di kes navegador xinês ki gósi nómi ka sta ben. Es navega, es entra, es ba prende ku black people la. Es txiga ti, pur isu ki es fla ma xinês ki faze, no é ka xinês ki faze no. Xinês sta la odja, prende, e ba faze di Great China Wall. Bu sa ntende? E kopia-l sin. Pamodi es sta ta navega a muntu ténpu. Dipôs, puder eurosentrista ta fla ma nos ki sai na mar primeru, nos ki kili kela, nos ki ba konkista, nos ki. Bu sa ntende? Nton ta fika kel narativa la na kabésa. I nu ta disliga konpletamenti. Óra ki nu ta fala di kel kiston, mó kel óra nu sta fala bukadu kes kistons prufundu di mystical power of Africa, kuzas ki ta emana ku ténpu na spasu, ki bu ka, si bu ka sta na un frekuénsia bastanti elevadu, bu ka ta ntende-l, nha irmon. Bu ta fla, dentu di kel pensamentu eurosentrista, bu ta fla, na, é fitisaria, kel-la sta dodu, kel-li, kel-la, krizi psikiátriku, ó, kes ta oia nos gentis na kel Ganzadu. Ganzadu. Bu sa ntende? Dja fuma ti ki e doda. E doda, bu sa ntende? Nton, é tudu kel kel perspetiva la, si nu ka diskonstrui pa nu pensa Áfrika realmenti é ka so kiston di spiritualidadi, ma realmenti kistons real ki ta afeta-nu. Bu se, ki é pulítikas realmenti, bu sa ntende, komunitárias, pulítikas até di família, di tudu, bu se ripensa pamodi nu tinha tudu un sistéma muntu antis di ki gregu ben traze-nu, romanu ben inponu kel pensamentu li. I dipôs na kel ténpu mudérnu ku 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 Stadus Unidus ta inpoi kel tipu di pensamentu li na munti país di Áfrika. Bu sa ntende? I otus kuzas más ki N ten stadu ta odja li déntu di Áfrika ki inplantason di ses sistémas di intilijénsia pa kontrola. Bu ta ntende? Ku konstrusons di pseudos enbaixada ki ta é klaru ma kel-la ka enbaixadas déntu di alguns país di Áfrika, na Addis Ababa bu ta odja-l, pur izénplu, bu sa ntende? Bu ta é klaru ki sirvisu di intilijénsia ki sta montadu la, nha rasta. Ami dja N bai monti país na mundu, nunka N oi un enbaixada tras di un palásiu di guvernu, brother. Só eu só fala kes kuza li rasta. Não, não, não. Nha bo, você acha que pode ficar calado, você. Não, porque Mas é, é contesta, contesta, é coisa que tá lá te constata, você. Hoje onde que Tá questiona só. Hoje a distância que tem entre Casa Branca e qualquer Você entende? A no, nos Casa Preta é Fala, mano, lá foi embaixada atrás de Casa Branca. Que traz? É que Eu frente ao palácio. Você entende? Um distanciamento incrível, vai, vai a qualquer parte. Era, Mesmo embaixadas, es esta fla aquele parte, mas nada que mas pronto, é aquele coisa que fla aquela hora, aquele boxeiro. Yeah, mano. Mike Tyson É contra desproporcional, mano. Não, é, mas é aquele questão, que tem uma história, uma desorganização de, tremendo. E ta, e ta manifesta. Tony, nu ka tene nun kiston la? Nu ka tene nun pergunta, algun kiston ke bu tene algun la? Pessoal sa fla undi es pode atxa livru. Ai, kel la N tinha na. Ui! Livru. Esse, livru. Anos nu ta trabalha senpri na. Ta bai un un li, ya. Pô, kel-li ki N sen perguntaba bo propi, mo, sertu é kel-li ki es ta ben fla, mo ki es ta ten asesu a kel trabadju li? Vivênsia spiritual i rezisténsia antikolonial, Naya Bengui. Esse kel trabadju li foi é, moda nos trabadju a nível muzikal é totalmenti indipendenti, né? Undi ki dipôs di tudu kel trabadju konpilatóriu, N vistu i pa faze alguns kópia, ka txeu. Uh, por akazu li na Kau Verdi N ka traze txeu, N traze alguns pa onoráveis, uh, moda bo i otus irmons i irmans, ma N fika inda ku alguns ki nu ta fla pocket book, né? Ki é un bokadu, un Yeah. formatu un bokadinhu más pikinoti. Más pikinoti. Uh, i prontu, ken ki sta na Portugal ou pode manda mensajen pa nha pájina Ok. A Bicha di Rubera Puli, N sta la Na Portugal? na, na Instagram, nu pode Nu konbina, ta ben pode ten pa poi. envia i Yeah. tanbe futuramenti N sta pensa envia alguns alguns uh, kópias, si kalhar Rastaman pode até fika li un Não, li nu ta ku alguns konsigi kópia undi distribuí-l, ki sim. minis ta, yeah, ta konsigi ten Um na asesu. States, ô, ô mesmu é kel kiston la di Nu ta ben poi tudu bu informason li tanbe na, Yeah. na Inda podcast ka la sta ki na kes. Amazon purke N sta la ta studa tudu un gaju é Ah, mutu. yeah, enton es ka ta konsigi ten asesu a el. Eh, Oh, ten ki ser diretamenti ku mi e ten ki ser pa N envia diretu. kópia Ok. pa pa. N ka pô-l na Amazon ainda pamodi mi é un bokadu Mó N ta Pamó? fla-u, N ten ki ta lé monti kuza antis di N pô algun trabadju na kes kuzas la. Yeah, Se, kes é, é plataformas. prinsipalmenti, pur izénplu, relasionadu ku múzika. Di uns ténpus pa li, nos múzika bu ka ta atxa-l na kes plataformas dijital, pamodi bu ka ta Yeah. ganha nada ku el. É tudu un pa faze parse, ah, in all digital platforms. Dipôs, Yeah. e pa, pa, pa. Nton, nos nu skodje, Es es falandu ta di splora-u. banda, nu ta uza un plataforma ki nu atxa ma é más justu en relason ô é ménus injustu, ki é Bandcamp, undi ki nu ta faze nos lansamentu la i dipôs, pamodi ken ki realmenti gosta di nos trabadju i tal i ke, ta bai la, ta kunpra diretamenti nos álbun ô ki for, i kel dinheru e ta ben autumatikamenti, bu sa ntende? E ka ta pasa pa munti sirkuitu, pa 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 pa, pa resebe relatóriu, ta ta ta, dipôs, bu sa ntende? Nton nu ta pusa sénpri na un trabadju más i toma kuidadu ku sértus undi ku ta poi sértus kuzas, purki nes mumentu, pusivelmenti, N ka sa fla ma N ka ta pô-l na Amazon, ma nes mumentu N sa ta N sa studa-l pa N oia kual kual é di sel, sima nu ta fla, né? Ma pusivelmenti futuru nu pode pô-l tanbê na Amazon. Ya, Ma até nton agora ken ki nau. sta na Purtugal, nu ta ben poi li link li mesmu se pájina na Instagram ô Facebook, tudu se na kes spasus dijital li nhos ta kontakta Ya, ta sai verson i em inglês tanbê em breve. Ya, na Em inglês? inglês tanbê, ya. Ya, super inpurtanti li sima nhos nhos sa ta obi, pamodi ten serteza munti des ka sabia nen kel parti di ligason ku kel fimininu sagradu mesmu fimininu afrikanu ma kela ten tudu a ver ku Naya Bingi pa nu ta papia sempri di Ma'at yeah. Ma'at komu sendu un reprezentason ma é kel ki N ta fla sempri é un stenson É un stenson é un stenson ki Ijitu ben o Kemet ben trazi através di várius reprezentason di kuzê ki bu tene bu papia li di múzika tanbe e na mesmu stenson pamodi kel é múzika stória di múzika. Nton, modi ki sta, kual é, modi ku ta odja bu papel dentu di kel spasu li, tanbe ku trabadju ku ta faze pa spanson di konsiensia através di di múzika? Ya, ten sidu un jornada longu ma difísil, ka fásil ma bastanti dizafianti i ta djuda-u tanbe fortifika bu na mumentus di di adversidadis ki bu ta konsigi nkontra txeu di bo tanbe pa nton ma kaminhada ten stadu nu sta nes mumentu li ta planifika terseru i kuartu disku ki nu sta ta pretende grava undi ki un bazikamenti di kel albun ta ben ser nun bazi na Ayabingi akústiku i kel otu nu ta faze na kel formatu ki sénpri nu ten stadu. Nton, nos komu un prujetu indipendenti, sénpri nu foi indipendenti, nunka nu tivi ajensiamentu, nunka nu tivi aprosimason alvês di txeu di pesoas interesadu, mas pa fóra, dja nu tinha uns ténpu a nível di toka. até más paradu, nu sta más fokadu na kel vertenti di sound system. Mas há poku ténpu nu faze nu faze un konsertu na Holanda, na Rotterdam Reggae Roots Festival i otu na Spanha. Você. Inton nu sta la ta planifika kel trabadju di stúdiu la ki nu sta ta oia si brevimenti. Pur akazu há uns dia 5 di julhu nu ten un single novu produzidu pa un pa un produtor português ki txoma Mary Sound Station e sai dia 5 di julhu e txoma Nu Ben Di Lonji é un múzika di resgati ki ta fla Nu ben di lonji Nu ben k'é pa nu pode resgata tudu kes fidjus d'Áfrika Tudu pa mama Áfrika Nu ben di lonji Nu ben k'é pa nu pode risgata Nos stória, nos legadu Tudu pa mama Áfrika Nton é un é un kanson di ridenson Di kel intendimentu di nu sabe kuzê ki nu sta fai na imigrason Nu ka sta la toa, nu sta na un trabadju di resgati El spiritual, el é nível di konsiensializason, é nível di partilha, é nível di manti kel xama sénpri asézu djuntu ku nos irmons i irmans afrikanu ki sta na diáspora, pa pa ka perde kel kuza ki nu sta fala bukadu, ki alvês nu ta perde na kel na kel sentimentu i pensamentu egosentrista ki alvês nu ta skese di undi ki. Ten undi ki nos biku sta, bu sa ntende? Sim, sim. Nton, ami nha nha mison ki N xinti senpri dentu di music é nunka N odja-l komu algu pa pa atinji algu a non ser kurason di Ayanai, bu sa ntende? Yes. Nunka N tevi iluzon ku palkus, grandis palkus ô pikinoti ô ô munti vizualizason ô dexa di ten, até purki Nu reduzi, nu dexa di faze videoclip porque nu odja ma pessoas ta ta foka mas na kilu ki é muntas imagen ta perde kel concept di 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 intende music. Nton nu mantel na formatu audio, no maximo lyric video pa bu intende porque dipos é munti criason, é munti ke mas mo ku sta, kuze ku tene, kuze ku sta apresenta du ki realmenti kuze ku bu sta traze. Es ta foka na kel kopu, es ta skese kel agu ki sta la dentu ku sta tenta partilha, bu sta ntende? Nton, e nos mison komu Rubera Roots senpri nu odja-l asi. Nu tevi difikuldadi pa entra i pa kontinua ta ta ter spasu dentu di dentu di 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 Kabu Verdi, ki é un kuza ki ta faze-nu realmenti Xinti, ka ta fla tristi, ma un poku diziludidu tanbe, bu sta ntende? Pamodi nu ka ta buska fama, nu ta buska popularidadi, purki múzika, reggae music, é pa povu, di povu ku povu. I popularidadi nu ta fala di povu, é leba mensajen pa povu. Fama é otu kuza, bu sta ntende? Spuzison, midiatismu é otu kuza, kila nu ka kre. Ai anai nu ka sta na kila, nu sta buska pupularidadi nu sentidu di kel múzika txiga na povu. Ora ku ta fla pupular é povu. Nton, si bo komu artista bu sta ta anbisiona so u ke luzis, palkus i tau i tau, bu sta skese u ki realmenti isensia pupular, pa mi e ka ta faze sentidu. Pamodi nha vida so ta faze sentidu si es sta au sirvisu du prósimu. I nha glória ka di kel mundu li, rasta é na otu perspetiva, bu sa ntende? Nton nada ka ta muda-nu kel kaminhada. Nu tenta munti bes konsigi ben pa Kau Verdi toka, foi foi grasas a a a un sista, un irmon ki faze txeu pididu na kamara pa da un oportunidadi pa kes rapaz pode ben toka, kuza di, you know. Ma dipôs ten kuzas ki alvês bu ka ta gosta di di sa ta fala txeu, mas alvês bu ta bu ta pa ka pensa ma nos é pobri koitadu, bu sa ntende? Rubera Roots é banda más internasional ki nase dentu Purtugal di reggae roots, ka ten ninhun, ka ten ninhun. Pa fla algen la pa skrebe kenha ku Sunulola? No. É ka bai latitudis ki nu bai. Ok? É kenha más? Tell them. Você ntende? Nu bai monti la. Inkrivel rasta, é toka na sítius undi ki bu ka ten kriolu, di repenti ta surji un kriolu. Un bes kontise un kuza ku nos, kel kuza marka-m pa senpri rasta. Nu faze, nu staba nun tur pa Spanha, nu ba toka na norti di Spanha, la pa un sítiu kualker. Un zona piskatória pratikamenti, jun kuazi junta un zona piskatória. Nu sta la ta toka, di repenti nton é un sinhor ta entra, era un sala, un sala di 200 algen, nau mas. Ta entra un sinhor fadigadu, ma un sinhor di tipu 60, 60 i tal anu, ta entra ta ben ta fika frenti palku, ta fika ta txora. Di repenti ta kai-l gota di lágrima na kantu di odju. Ami N sta la ta izukuta kel trabadju, ma N sta xinti kel energy. Kantu nu tirmina, N tive preokupason di bai di djobe-l. E ben, e fika, e sta na porta di tipu backstage ta spera. Dipôs e ben, e da un abrasu, e fla, Manu, ami N ka konxe nhos múzika, mi N ka konxe nhos. Dja N ten 40 i tal anu fóra nha téra. N sa pasá la pa N ba kaza N obi kriolu N ben ta El obi rasta di lonji El fla kel é kriolu El fla kel é kriolu di nha téra El ten 40 i tal anu El ka ben nen di si téra Ka ten dinheru ki ta paga kel-la Sa ntende? Prende-l mo Ta prende-l Você Nu tive oportunidadi di toka na alguns festival ki es ta fla grandi, ma pa nos é igual toka pa 10, 15, Kel-la éra na 20. undi ku fla kel-la kontise? Kel-la foi na País Basku, na norti di, di Spanha, Mas na, é. na un sidadi ki txoma Vitória. Yeah. Ta fika kuazi ao pé di San Sebastián i, i Bilbao. Nton foi interesanti kel interason la, porque é kuzas ki ta, ki ta fla-u, Rasta! Bu sta na kaminhu sértu, é kel-li ki é ku trabadju ki nu ten ki ta faze. You know? É ka kel kaxê, é ka kel palku, é ka kel lus, é ka kel spotlight, é ka Kes kel mudjeris. Kes mudjeris, kes kuzas la, bu sta ntende? Ki utiliza di pa inpresionismu, pa inpresiona, ingana monti queens and princess di nos komunidadi, iluzon, kria kel-li, kria kel-la, bu sta. Kel-la. É pur isu ki nha intendimentu di múzika komu un veíkulu é algu ki ta leba-u di un ladu pa otu. Bu ka pode durmi la. Si bu durmi la déntu, bo ka ta durmi déntu karu. Ta kunpra karu, ma bu ten bu kau deta. Nha irma. Karu é pa leba-u di un ladu pa kel otu. Su fronta, klaru, bu ta ngosta na un situason bu ta ngosta, ma bo ka ta kunpra karu pa durmi déntu Mi del. kel ki N fla, nu ta faze un investimentu pa fika fora kaza, Bu sa ntende, larga na rasta? rua. Bué? 5 mil, 6 mil kontu. Bu sa ntende, rasta? Nton é kel kuza la, monti algen ta fika detadu dentu kel veíkulu sa ta apruveita kel kuza pamodi é fixi. Na monti pontu bu ta para, é tipu es ta fla marinheru na kada portu ten mudjer. E rapaz monti múzikus e ke dja fika moda kel-la é kel-la ki ten. Monti bes un sis talves ta fla, nah bo é kantor ô múziku kada kau ten. Nha mudjer dja pô-m, dja bai ku rapaz di táxi. Pamodi kel pensamentu la, kes ason la kumesa ta riproduzi Ki ken ki ka sta nel ta paga, bu sa ntende? Justu pelu pekador. Bu ta bai un bes bai. Bu ta bai un bes. Bu ta bai. Nton ami kel kuza la é un kuza ki senpri, man, nunka N buska spotlight, nunka N kris kel-la. É Rubera Roots, é un family, é ka mi. Bu sa ntende? É tudu nos, é un concept. Tudu kes trabadju ta kumesa di un djunta mon di tudu nos. Bu sa ntende? Nton pa nos kel-la é un família, bu sa ntende? Pa monti provason, txiga altura ki. Na, na, de uns primeru stúdiu ki nu tinha undi nu grava, primeru yeah. álbum, es txiga di ba pô gazulina pa pô lumi pa kema rasta. Yeah. E otus stórias, mano. Ah, Trajetória de Rubera, muitas vezes terá um livro. É teu. Yeah, é coisas que nem então, nunca te imagina. Nunca te imagina, você entende? Calmo. Você fala coisas que às vezes ah, yeah. você entende tá dentro de um contexto que às vezes ka ta entendedu. Você. Não, é, é chocante, Então, é- repara, tudu kuza ku papia li é kistons ki bu ta aborda na kes letras di múzika. E, e, porque eh, há dias N sa falaba ku un irmon di meu, N sa falaba el, na diáspora bu ten un spiritualidadi e un, e un inspirason di skrebe diferenti. Yeah. N intende nha papel na diáspora a partir di momentu ki N sabe, N sta li, nha mison é resgati, primeru di mi mesmu. Yeah. Enkontra di mi na diferentis latitudis real i spiritual dentu di mi. Ma au mesmu tenpu ka monopoliza kila pa mi. Kila é un rifleksu, pur izenplu, di un reenkontru ku mi, di un puzzle ki N kontra pa faze-m intendi ma N ka guarda-l so pa mi. Nha objetivu era, pamodi ate purki nu ten poku literatura na purtuges. pa rastas ou na kriolu. Nha objetivu, si nu ten irmons ki sta interesadu na pasal pa kriolu, traduzil pa kriolu, Irie man, N ta gostaba propi, bu sa ntende? Enton objetivu é kela, é kel bu ta ba ta ganha, bu ta ba ta bu ta partilha, é yin e yang, é dar e receber, bu sa ntende? É pur isu ki N fla, mi glória ka sta na kel mundu li. Mi ta odja-m, ta oia-m ben, pé na txon, ta di pa la. Natural, bu sa ntende? Mi N ka meste ten nada. Si bu gosta di mi, bu gosta di nha spiritualidadi ki ten. Pamodi mi, pamodi si bu ben konta ma N ten bronka, nada N ka ten, nha brother. Bu sa ntende sa N sta fla-u? Ma N ten monti kuza au mesmu tenpu. Es ta kritika-u manenti. Spirituality, es ta kritika. N odja. Imigradu e ka ten karu. Bu sa ntende? Kel múzika Duku dja ben. Bu sa ntende? Nunuka dja ben. Bu sa ntende? E si ki es ta avaliau, brother. Txon, el muntianu fora, el pé na txon. Imigranti ta na txon. Mi nen karta N ka ten, mos. Nha mai da-m karta, dinheru pa N ta karta, N kunpra nha primeru gitara la Brazil nun brother. La Brasil, 98 pa la o ke? N kunpra un gitara di dos kontu, N da velha toki, sai di kabesa ku mi gitara tinha dos korda. Ma mi na nha spritu sa ta era kela ki N kria. Mo ki bus pais ta asumi kel kiston li, kel abo, kel identidadi li, mo ki es ta toma-l? Bon, nhas pais dja transita já alguns anus, né? Nha pai. Mo ki es tomou el? Nha pai, nha pai por akazu. Kantu e trazida na 95. N tene kel. Kel Tene na faku. kel kazaku. N tene na kel kel faku. Ainda eu tene kel. Yeah, mano, Yeah, pode kontinua. Não, nha pai na kel poku ténpu ki vive i kel poku ténpu ki N stive ku el, vive 50, ki vive 50 anu, mas vive tudu mutu intensu, você. Nton, na kel poku ténpu ki N tive ku el, N xinti ma u ki realmenti e preokupa na pasa-nu, mi ku nhas irmons, nha irma i nha irmon más bedju, foi realmenti un sentidu di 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 ter prinsípius i valoris ben finkadu i i i i prinsipalmenti fala-nu txeu di se spiriénsia sobri até se se relason se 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 spiriénsia ku luta armada ku luta di konsiensializason Cabral alguns kuza dipôs munti kuza mi npanha ku nha mai i nha mai foi kel forsa inspiradora di ti oji bu sa ntende mesmu tranzitadu pa mundu di glória N ta xinti-l es dos na un prizensa forti spiritual undi ki N ta xinti ma nha mai tevi un papel inpurtanti pa molda txeu tanbe kel karáter bu sa ntende di trabadja kel kiston ta baba igreja ku nha mai Bu sa ntende? Não na kel kiston di relijion, ma kel kel spirituality ki tanbe bu ta inkontra la. Pamodi bu ta inkontra spiritualidadi dentu di un kongregason. Ka nu ben da ku pedra, nu ka ta da ku pedra, ma nu ta fla reality. Nu ta vizita senpri kongregason, é inpurtanti. Nu ka sta li ta da ku pedra na ninhun tipu di kongregason, é ben-vindu. Ma nu ka pode tanbe Fika la un mes bai. Bu sa ntende? Poi konta un stória, bu sa ntende, ki ka ten nada a ver. Não, ma kel ki N fla, N ten amigus pastor, el fla, bo, ka sa ta bai más txeu. N fla, é ka mi, nha prezensa ta inkomoda nhos, é algu ki nhos meste trabadja na nhos. Exato. Nton, é kel parti li ki mi dja N seta nhos sima nhos é. Exato. Má será ki nhos sa ta seta-m sima mi é? Pamodi é kel-la ki N pergunta-u di pais, pamodi kel-la é un luta tremendu mésmu, pamodi nu sa ta fala li, sta un jóven, sta jóvens ki sa ta obi-l ki sta na 20 anu, ki sa ta ben entra na kel batalha di Bu sa ntende pais É kel kuza ki ami, pur izénplu, nha mai dja nu tive un relason undi ki e xinti-m ma N sa ta envereda pa un vida spiritual profundu. I dipôs kel kuza é profundidadi ki u ki odju ta odja i u ki odju ka ta odja. Ok? Na sentidu ki ami na nha pontu, u ki N ta atxa é ki ningen ka pode entra na confrontation ku se mai. Bus ason ta fala pa bo. Desdi ku introiza un prinsipiu ki pa mi é inpurtanti ki é word, sound and power. Bu sa ntende? Trindadi. Trindadi, kela bu mai ta odja, e ta xinti-l. Pamodi u ki é verdadi, u ki é reality, tudu algen ten el la dentu. E ta kaba ku tenpu pa rispeta-l, ka bu konfronta-l. Pamodi el nase na un kontestu diferenti. Bu sa ntende? Es foi inkutidu muntis kuzas ki nos oji, nos jerason ta dismistifika. Pa ke ki N sa ba konfronta? Se tenpu, ya. You know? Love bu mãe same way, mesmu manera ki el fla pa korta kabelu, mos ta bisti mo kili kela, pa pa pau. Fika ketu, ka bu diskuti, ka bu konfronta. Bu sa ntende? Kontinua bu jornada. Si bo realmenti bu sabi kuze ku sta nel, Time will tell. Ami N ta lenbra kantu N binha na inísiu di skóla, nton N ta lenbra un konvérsa un dia ki es oferese-m un Jeep yo, zéru kilómetru. Di serteza pa tuska yo. Ya, ya, pa poda. Pa kuza yo, bu ka ta pensa un enprezáriu i kel-li, kel otu. Má mi N ta lenbra sô kel respósta ki bu sai na ku kel idadi, bu ta bum. E ta, e ta xokau, e bu ta fla, 20 anu é ka fásil. Ya, bu ta, brother, mi N ta lenbra sô ki N fla, N fla, no, mi si N deta riba un Monti di jorra o kaskadju N ta drumi pa nha konsiensa trankilu. Trankilu bu sa ntende. Nha konsiensa trankilu. I dipôs ku tenpu kuzê ku mi fika ku ten un tenpu ki N ta andaba ku un modju tinha kre 200 txabi. Nton un dia N bai la tra xapéu ki N ba djobe nha brother un sábadu N sta xintadu la sta dos brother ku kel rapaz ta moku un bira pa kel otu si djola El ki é xefi, tudu rasta na praia. Oi, txabi, djobe el konversa ki. Oi, txabi la, txabi, tudu rasta ki se. Txabi, tudu rasta. Sima ku ten rapaz fitxadu ka nu na un kau. Txabi kaza tudu omi ki tinha o kuze, mi kuze. Ma é kel parti ku kel kuze go. Ami kel kuza di un sertu forma. Kel txabi, imajina, eu sta anda ku 200 txabi. Dipôs N ben topa ma na nha subkonsienti era moda un vitória pa mi. Ki é kel parti di, moda kel stória ki kristons ta fla di Juzé, undi ki e ben labanta dentu korti, bu sta ntende, dipôs e ben sirbi si própi povu sen e bendi, bu sta, e bendedu má e ka bendi si kabésa, bu sta dje. Nton, ten otu praia ki ta txoma mi Son Juzé. Você Ta ntende? txomau mesmu São Yeah, José. rapaz ka ta fla kel bo kel txabi, ô Kel São txabi. Pedro, no, São Pedro kuzê ki ten ki sta na porta di Yeah, séu. di séu. Rapaz ka ta dan kel nomi la, literalmenti, N ben topa me kel txabi, N pergunta-l, bo brother, pamodi ki bu ta anda ku kel txabi man? Nton N ben topa me kel, era un, é un sinblu pa mi, ki é bu ka konprometi nun txabi di nun di bus prinsípius, ma bu ben toma-s tudu ses txabi i ses prinsípius eu. Yeah, man. Bu sa ntende? Nton, Isso é powerful. kofri abertu, se teve asesu a kofri, N ten asesu a tudu karu, N ten asesu, ma bu sabe kuzê? Na tudu kes karu ki es tinha, senpri N panha kel más kalafetadu ki N sai nel. Ti inda oji ta fai kes kuzas la, bu sabe. Kofri la bandi dinheru, si meste algun ta txega N ta tra un mil eskudu N ta skrebe. Mil eskudu, bra. Konsiénsia trankilu nunka ka panha nada, bra. Ma bu fla deta rakaskar riba gudja ma konsiénsia trankuilu, bu sabe. N ta lenbra na papia ku velhu un dia ki es ta papiaba un kuza si di Tipo, te tenta txoma atenson na kel inísiu. Mm -hmm. Sei ki 20 tel bu ka ta purdaba. Sim. Txiga fa, e, e fla un kuza assim di pa bala, e fla, obi, durante tempu ki N sta na diáspora, abo ka sta la. Munti kuza si N ka faze, pamodi kes omis li ki N obi ta fla-m, ki papia ku mi, nton es foi pai, es é. Nton, si bu ka sabe ruspeta-s, Monti di kes prémiu ku ten toma oji, es é parti del, si ka sta bandadjadu. Bu ta ntende? Dai para, nunka más e ka toka na kel kuza la más. Kes ben na imita Bob, N fla, ei eu, N fla, monti bes meste konsedju, N ka ta obiba bu vós. É kes ómis li, grandis ómis li ku mudjeris ki asumi papel. Papel. Pur isu ki N fla, N fla, mas ka bu ka bu ben tenta, mi mi N ka ta pô-u na vergonha. Yeah, man. Ba mi N ka ta pô-u na vergonha. Imajina, kel-li ku 20 i tal anu, brother. Yeah, yeah. Ba mi N ka ten pô-u na vergonha. Oji eu tô tudu kes pais di kes rapaz, nos kolega li, rapaz tudu tuskiadu kel-li Sim, otu. sim. Fla gal des ten fla, nos é ka perfeitu. Yeah. Tudu, sima kes ta fla, pekadoris, bu sabe. Yeah. Mas, Pa ben, pa ben fla ki tempu ki no ba skuadra, brother. Ki no ba tomadu la na skuadra, ou ki ben fazedu kexa, ki, ya, no ten, Ou ki disrespeta mas grandi, ou ki da algen ku faka, ou pa faze nada di. Ma é kel kuza ki no ta faze, inperfeitu sim, no ten nos baraka tudu li, no ta labuta kada un ku se trauma. Justu. Mas go, kuze go? É kel parti ki ta fla, no, é ka mi nou. Yeah. Pamodi si mi dja nu sta na kel kuza di kontráriu di kel ki nu papia li. Sim, sim. Txabi dja nu panha kes midjor karu, Yeah, yeah, yeah. dinheru Nu ta dja nu inverti tapa valor. kes un monti. Izatu. Nu ta inverti valor. Ki é kel parti li ki rapaz txeu bes ta fla, Abo, pamodi bu ka ta papia más sobri rasta? N fla, No, e ten ki ser un kuza natural, nun konbersu natural. Natural. Pa mi N abri un live pa N papia-u sobri kuza ki N ta kume, Sim. pa mi N splika-u el. Yeah, N fla, yeah. Brother, e ta fika mi aboresidu. Pa mi lê, você imagina kel kuza. Sim, sim, sim. Ami N ta akredita, mas não, kel-li é relijion. Não, ka sta na, ka sta na relijion. Fala sobri Selassie. N fla, não, é ka sobri kuza di fala, é sobri kuza di xinti. Di xinti, yeah. Pamodi pa ben fla-u kuzê? Omi di miléniu. Yeah. Ta fladu di sékulu, ta fladu di anu. Agora, omi di miléniu. Di miléniu. Para só kel-li é sufisienti, ba pensa. Ba pensa, é kel-li ki ta, exatamente. Ba buska, ba pensa. Omi más ben bistidu, más ben bistidu, nu entantu ka mudelu, má mudelu, bu sa ntende, ka prima pa ser bazofu, má ta kaba pa sai kel-la. Ta shining same way. Ki líder, statesman ki dadu más ben bistidu? É dos ária ki ka ta musturadu. Ka ta misturadu. Má, mó ki es mustura? Omi di miléniu. Di miléniu é kantu nu sta papia di kuzê? Monti séklu rasta. Séklu ma séklu. Para, bo bo bu ta vivi, bu ta vivi 100 anu, bu ta dadu 1000 anu. Yeah. Ba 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 pensa kila. Yeah. Ba pensa rainha di Inglaterra ki ka ta brinka frenti di ningen. Yeah. Ta bai dentu di Áfrika kolonizadu pa inbaxa se frenti. É ka fásil, mano. Não. É reconhece. Impossível. Yeah. Dentu Áfrika kolonizadu, undi ki bo é skravu. Yeah. Te ben para. Bau. Bau. Bu ntende? Splika. Kel ancestralidadi, kel forsa, rekonhesimentu di un dinastia stabelesidu ki ta ben. Pur isu ki Haile Selassie, óki ta falaba di King Hori, monti etiópi ka ta intende. Bo ta txiga gósi li na Etiópia, rasta. Bu ta pergunta un etiopi pa fala-u di stória di Etiópia, ta ben a partir di ken? Salomon, Meneleki, Queen of Sheba, bu sta ntende? E ka ta konsigi fala-u más pa tras. Ami ku jóven di nha idadi na Lalibela, xintadu sima mi ku bo nu sta li, nu ta fala, N ta fala ku es sobri Haile Selassie, es ta txora, ta fla es ka sabe. Ka sai, yeah. Po põe tempo, é, é, é etíope de 50 anos pa riba. Uhum. Bu ntende? Ki, ki di 55 pa riba, Yeah. ki vive His Majesty time. Bu ntende? Ki sabe realmente qual é. Bu ta ben odja es ta papia más língua. Ta papia francês, ta papia inglês, nível di nível di skolaridadi é bué altu. Bu sa ntende? Ethiopian, Ethiopian dollar, hoje é Birma, na tempu Sua Majestadi, Ethiopian dollar tinha mesmu pezu ku dólar di Merka. Yeah. Bu sa ntende? É un di kes seti nason ki staba ku un puzison sertu na sosiedadi das nasons, perkursor, omi ki ba txomadu i ki da tanbe un grandi kontributu pa kel ki nu ta fla e pulítikas di non alinhamentu. El tanbe da un kontributu inpurtanti tanbe, para alen di Titu, Titus ki era di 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 antigu Jugoslávia, ok? Ma grandis stadistas, bu sa ntende, ki realmenti abri un kaminhu, dexa-nu un legadu pa partir di la, bu sa ntende? I si bu ben pensa Revoluson Afrikana a partir di di fundason di di Unidadi Afrikana, tudu kes nos grandi lider debe sta dentu koba ta da volta fudidu pamodi u ki sa ta odja di nos Afrika gosi. Tudu, tudu, Bu sa tudu. ntende? Tudu sta la bué, purki nu ka realmenti nu ka ntende, nu ka da kontinuidadi, bu se. Yeah. Nu nu dexa ser konkistadu again and again Yeah. and again. Bu sa ntende, Sim, Rasa? sim. Nton, but Haile Selassie come to break the chains again and again and again, same way. Yeah. Bu sa ntende? Nton Não, nu é sta bem nes, de chance, yeah. yes, Rasta, nton nu ten ki nu sta li nes momentu li na kuzê? Na un na un dualidadi, un psikozi fudidu di rabenta ô ka rabenta korenti. Ao mesmu tenpu ki nu ta rabenta, otu ta ben ta pô-l, txau! Yes. Bu sa ntende? Nton si nu ka ten kel, nu ka nu ka ta bai na kel mindset realmenti, kel imansipason Yeah. mental di povu afrikanu, realmenti real, undi ki kel imansipason ta ten inplikason diretu na se dia a dia. Tudu É ka yeah. algu abstratu, é algu ki ten ki ten aplikason diáriu na bu vida, ki kel irmon, kel irma ta xinti, não, make sense. É kel-li, ki kel reality, é kel-li ki sta funsional pa mi. Bu sa ntende? Enkuantu nu ka txiga la, nu ta kume, nu ta kontinua na un puzison di submison. Yeah, spiritualmenti propi. Kel-la ki é maior submison. Bon, ten txeu di nos ki ta fla, yo, N ka sta submetidu, ma bu sta. É kel kuza ki N sta flaba na inísiu, ki kel koraji ki di sai bai otu spasu, bon, kel ki na ben na kara ki nu sta papiaba ki Yo, es ta toma-nu monti óra na trabadju, labor fíziku, bu ta perde bu identidadi, pamodi duranti kel oitu óra ku sta na trabadju, bo ka sta supostu pa manifesta kel karáter, pa ka ta interesa-s, es kre sô sabe bu rendimentu anual é kantu. Nton bu ten ki submete, repara, nton mi N ten ki ben li déntu na kel spasu li pa N ben Bu ta ntende? Di fora bu ta odja un otu kuza, ma ku entra di dentu bu ta Boom! É si ki N ten ki vive na tudu lugar, bu sabe? Ki N sai di li pa fora, é sima ku ten ki da ku un otu identidadi pa submete. Inda más es ta ben ku un monti di preson riba bo. Sprumenta kel-li. E mudjeris ta ben ta fla-u, ben toma kel-li. É dinheru ku kes kuzas li, brother. É un korupson. Mésmu nu sta papia-l, nu sta toka na kes kuzas li, pamodi sta jovens ta obi nes mumentu ki sta inda ku idadi poku ki é sukuta mésmu kes palavras li i bu internaliza-l mésmu, pamodi é un luta, é un luta tremendu, ki é kuza ki N ta flaba i monti bês, N ta lenbra na kantu N binha na inísiu tanbê, N ta ranjaba un monti rapás trabadju, un di kes kuza, rapás ta ka ben. Lox na kabesa dos dia N fla e e e e Bini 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 Tudu omi sta barbaria pa nhos kumesa na zeru dipos nhos ba papia ku nhos mai nhos ka se ngatxa ma ora pinton baxu galu li pamodi mi dja nfronta ku nha kabesa na bradu Oi mon N ta lenbra desdi pikinoti es pui mi na barbaria N ta lenbra La na Franki, na Platô, djuntu Sufia. Algen ta pega-m dos algen na brasu ta grita. Pô riba pô xintadu si. Riba pô, exatamenti, brother. Bom, N ta lenbra kel kuza, mos. Ta xinta. Ta ta pô ta pegou si. Ta pô ta pega, brother. Bo ta txora, bu ka Bu ta krê. txora, vei ta da dinheru pa tra kabelu, ta bai un dia, dos dia, bu ta fika ta sukundi pe ka odjau, na terseru dia ki odjau di li, ba ta Velho ta brinka. larga mi leite ta kama. Toma se kuzinha ta lagan rapá ki ta pegan, bu pon rabanku Sim, pa e ba- korta, ben ka exato. kre. Ma Ah, el bo ta também bu pasa-l? Pasa-l, ma fra ki txeu leba Ah, pa mi todos. só mi ta lutar ki Não, kuza. pasa-l, moço. Ti ki txiga altura ki nha velho vai mamãe fla, não, mo ka ta mininu ka debe, dexa mininu. Ah, a minha pô na rua aula francês, tinha nos professora que se fla nome, manda txoma velho, pô na rua dos vezes que ainda lembra. Mas nunca está pentia, mas nem pentia. Olha, imagina. Yeah. Pá, menina naquele tempo nunca sabia que nunca sabia o que se passava. Me, a mim tá tchá ele mais spiritualmente leve, ou que está, ponto acaba a barbenta, benta, falhou, pronto, osga. Você? Djes bira mó osga yo. Osga, você. Osga, guarda, djobi nos pente, osga. Yo, pamodi ki es ka xinti sima N staba? Osga. Gosi ó kes ben. Brother, un é fotu di nhas pri, nhas subrinhus gosi. Primus, kes subrinhus i fidjus di, di primus. Mano, un kaza tudu ku loks, yo. No, brother, sério, alvê bu ta Recente li gó, né? Recente, sim, kes minis di 15, 20, gosi, tudu ku loks, man. N ta pensa, N ta fla, man, li ku ta ntende kes sangi ki Cabral ku kes otu da na nos, nun stenson tanbe bu ta ben ntende, mana, sufrimentu ku pasa. Sim. Memu tius ta txega, ta lenbra tius ta txega ta fika ta faze lista di drogadu. Lista di drogadu, bo nes ka konxeu, es ka sabe kuzê ku sta nel, man. Yeah. Ta ben ta pun na ki lista di sobrinhus drogadu. Yeah, kel é drogadu, kel é. Não, na lista di drogadu Yeah. ta pun la ki kes ben fla, fla, Pá, e fla ma mi é drogadu, man. Yeah! Mas kuzê que eu gosto, eu ta atxa ses fidju, go tudu. Sim. Ta aprecia kuzas, un bebê ki fla, man, inkrivel, drogadu modi, brother. Agora ta lembra Estigmatiza também. mesmo. Mas kes ki kre pa bon ta lembra un tio di meu, e ta fla asi, e ta fla na meio di, ok, bai ta Bob Marley é maior bandidu ki ten. Rapaz fla, bo, pa bo ki é mais bandidu? El ki inventa padjinha. Rapaz fla, el inventa kuzê? Inventa padjinha. Padjinha ta inventadu. Rapaz fla, bo, bo, Jorginho, bo, bu sobrinho. Não, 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 ele é diferente, ele vai escola, ele tá trabalhando. Rapaz, ele é mole. Yeah. Mas você kuzê? É aquele coisa ali de, repara, E ta odja bo nun ton negativu, ma komu e ben, e ka odja-m. Yeah. Pa monti des ta spera po bandadja, Po bro. bandadja, sin. Ok, ka odja ta bandadja. Pe pode fadja bodja. Yeah, i el, el é kel kuza ki, ki separa, bu sa ntende? Yeah. Nton é kel kiston ki monti des, no, el é, el nau. N fla, brother, bu se kuzê, é kel postura é rei di inpurtanti. Pamodi es nunka es ka preokupa mesmu ku ntende spiritualmenti, ma é ka un kuza ku skodje, kel ki N ta fla brother senpri. N fla brother, ami N ta fla-u, ti nen N ta fla ma ami é un kuza ki pasa na mi. Munti bes nu ta, alvês nu ta fla di spiritual call, bu sa ntende? Un xamadu ki poku a poku so bo ki ta xinti-l ki sabe. Bu feel it, no, é bo ki ta xinti kel kuza, é bo ki au longu di kel jornada, di kel dja bu ta ba ta rediskubre i bu na un sertu mumentu bu ta faze, bu ta fla, no, make sense, bu sabe? Yeah. Pelo menos pa mi, make sense. Bu ta fla, no, é un xamadu, bu pode Yeah. difinil komu un xamadu. É un Otu algen ta xamadu. fla, eh, no, bu sta dodu, mano, abo, bu sa ntende, bu sa, mo kel kuza ku fla gosi di fuma padja i kel kel-la, bu sa ntende, é un kuza ki nu ten ki ta ben dismistifika-l tanbe. Kel lista, sta na kel lista di top 10. Sim, sim, Primo más más drogado. más drogado, más drogado. Não, mas es pô na lista di drogado. Sim, sim. Si primo será pedra, Sim. bo su junto ku primo. Si Sim. primo será álcool, bo su junto ku primo. Sim. Nha brother, bo lê ki nhos pun. Yeah, yeah. Lê ki nhos pun. E kel kuza ku ta fla, quer dizer, agó, kel prinsípius go, ninhun es ka pô na kel lista pa es difini-u pa kel-la, pa es fla sin, ok, nu ben faze lista di kes 10 subrinhu go ki sta enraizadu mesmu na kuzas Na normal. cultural, yeah. Cultu yeah, exatamente, ki kel parti. Yeah. Ora ku ta vizitaba es la na ses bairu la, Yeah, ki es ta txal stranhu, yeah, modi ki bo bu sai la di kel klasi li, yeah. pa bu ba Ponta d'Agu. Pa, yeah. Essa foi, não, talvez pode foi estar mesmo bom. Não, mas é kel, kel kopu li ti, dja ben Ponta d'Agu. Kel ku, por isso ki N fla, N fla, brothers, mi, mi N ka ta, mi N ka ta toma méritu pa nada. Pamodi é pa un pikenu toki, ami N sta tudu aroganti. Yeah. Konpletu aroganti, pamodi pa statutu sosial, ô strutura sosial, é kel kuza ki N fla-u. Agó, gósi, oji en dia, N fika ta julgadu pa kel pobri materialmenti, tantu pa kel riku. Sim. Ma ó ki nu ta ben aguenta mi dentu Kau Verdi, kel kuza li mi ta da-m grasa, nha pá. Abo nos tudu é fidju di koitadu ki luta na vida. Abo ku ta fla riku kuza ku ki rikeza ki nu ten dentu Kau Verdi. Riku nos. Ka ten pitróliu, ka ten nada, nu ka ten noson di kuze ki é algen ki ben di bersu di riku. Bu sa ntende? El nu ta ten nada, el é riku, el é kopu leti, kili kila. Nau, si kalhar a el, si família luta más txeu, ganha más txeu. Bu sa ntende? E ten más txeu pamodi si kalhar el luta más txeu, el sakrifika más txeu. Abo riku ta kume kumida kentadu? Bu sa ntende kuzê ki N sta fla, Rasta? Tudu kauverdianu ta kume Enkuantu nu kumida ta poi kel kentadu, ara. pensamentu di klasisismu i stratifika kuza, Nu ta fika li, nos é tudu fidju koitadu ki ben, ki ba ta imansipa kada un na si ekonomikamenti, na kondison ki ba Un ta ten arma sakrifisia, un arma dá ke un ta fla, jeitinhu. nah, kel-la dja bira riku. Sta riku. Ma nos rikeza ka des mundu, é spiritual, mano. É é ken ki ten i ken ki ka ten. Material, más material, ménus material. Bu sa ntende? Ma So material sen spiritual ma sua majestadi fla ka bali di nada bu Não é ka bali não moço. Ka bali di nada bu ta bu podi ten 40 mil karu uma kazon tudu ki bu kre pa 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 dinheru na banku te ki te bu podi ser un gaju mas infilis ki ten dentu bu inda bu ka reenkontra bu sa ntende inda bu ka bu ta deta noti aspradu bu sa ntende bu ka sa konsigi kel ué. E kel ki N ta leba nha rapazinhu N ta mostra-l undi ki N ta moraba bu-se Mesmu fazenda Ba la na bairu mostra-l prédiu azul N fla-l no, ma é ka sima bu sta odja gosi Gosi sta un monti konfortu ki sa ta ta parse li Anos nu ka tinha ventuinha man No ta moraba N ta lenbra nos oitu nun kuartu na bilixi Dos, dos, mó prezu na, bu sa ntende? Adultu ku kriansa la musturadu, mutxikuladu, bu sa ntende? Imajina, oitu, mãe ku pai. Sakrifika, luta, dexa di kume dos pa kume un, bu sa ntende? Ô dexa di kume un pa parti kel otu tudu pa pode prugridi. E ten a ver ku jeston familiar, e ten a ver ku ekonomia familiar, komunitáriu. Nton, si nu ka, abo, abo é un kuza ki ten ki ta inxinadu desdi pikinoti na skola, ekonomia familiar, bu sa ntende? E jeston di ekonomia familiar. É kes kuzas la, kes real thing ki nu ten ki ta ten. Abo, antigamenti, antigamenti na nos tenpu ansestral ki nu ta fla na kes grandi skola, bu tinha tutor. Abo tinha ki ta pasaba 40 anu djuntu ku bu tutor ki ta sta bu. Yes. Mas antis ta pensa oh ki nu ta fala di Timbuktu, me sala di aula ku kuadru, Tudu algen ku ta sala rakatxa sim, rock. tudu ali xintadu ta odja aula. Nau man! Bu ten un tutor ki ta inxinau di matimátika, ta inxinau kes lei di Mahat, ki é mathematics i tudu kes kuza, e ta inxinau un bokadu di astrolojia, di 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 karáter, di konstruson di prinsipiu. Nton, bo bu ta fika ku kel ansion duranti 40 Es ta fla 42 a 45 anu pa atinji un sertu maturidadi. Pa konsigi papia, pa dadu permison. Bu sa ntende? É ka pamodi ki nu ta fala di Great School of Timbuktu, bu sa ntende? Kes skola di Alexandria. É ka pamodi bu sa bai bu sa xinta na sala di aula sima nu ten li. Ki pensamentu eurosentrista é odja ma kel-li é un forma di dumina rap. El ta pô na un square di 90 grau, 90 grau ka ten na natureza, natureza ka ta produzi anglu di 90 grau. Energia ka ta flui, brother. Yeah. Bu kre testa-l, bu sta na kaza, bu ta panha un fumu, ô si bu ta fuma, ô ta panha un bu ta, bu ta, bu ta manda kel fumu pa kel kantu di bu kaza na 90 E ka ta grau, djunta na tudu, e ta nau. fika la, e ka ta sirkula, e ka E ten ka ta kel ki sirkula, xinês ta yeah. fla feng shui, bu sa Yeah, e ntende? ka ta. You know? E ka ta Então faze nau. kaza rodondu, tudu fika square. Ma nos Pur tudu isu, formatu oki nu ta odja, odja retangu, Re, tudu, in a box. meza, kadera, Bu sa karu, ntende? kama, Yeah, trabiseru, yeah, tilivizon. yeah. Pamodi ki es ta fla think outside of the box? The box, Bu yeah, sa ntende? fora di kel retanglu, yo, Bu sta kuadradu, man. tudu dentu di square. Óki Besta ba ao odja, kuadradu. pur izénplu, N ta fika ta ripara, izatamenti, bu ta ntende? N ta fika ta Kel ripara kuadradu, na kel bairus, kel. pur izénplu, sus, ki es ta fla ditu bairus susiais. Yeah. Nu ten un irmon, Sinho, la di, Yeah, bu debe sim. konxe Sinho. Ka Sinho é un konxe Sinho, militanti di irmon. primera, bu ta ntende? El é un ómi ki ki konxe realmenti stória di nos imigrason la na kes bairu. Yeah. Nton, bu ta nota ma kes bairu novu, es foi fetu tudu square. Yeah. Bu stivi la, bu txeka kes, kes novu bairu. Tudu. É tudu É um square. mekanismu di prendeu. Di prendeu. Yeah. Prédius, di fetu, si, é tudu square. Bu, bu ta bai na, na ancient culture di nos, bu ta oia kel konstruson rau. Bu ta bai na Yeah. Etiópia, ó, ki bu ta oia kes abóbora, Yeah. né? Bu, si, bu ta bai na igreja, igreja ka kuadradu. Yeah. Dentu di igreja, bu repara, é tudu pa akústika Yeah. própi. Bu su kre ba grava múzika, bu ten ki ta, pur izénplu, dentu di un sala, pur isu ki rapaz ta Yeah. poi o sena pa kebra anglus di 90 grau. Pa da kel kantu, na kantu. Exatamente. Pamodi akústika é ka igual. Você ten a ver ku xinês ta fla feng shui, nós nu ta fla kel gerason di kel spiritualidadi, di frekuénsias i enerjia, você. Nton, si nu ka intende kel-la, você ntende, nu ta fika dentu di un box. I alvês óki nu fala sértus kuzas bu ka ta ntende-l pamodi bu sta dentu di un box, un square. Nha, gentis ta da-u Brother, ta dja-l tudu óra. Mi a dias própi N sta na N sta nun live, nton ten un dos indivídu ki ta entra tudu bes. Tema di ses gósi kuzê ki dja fika é kel kiston li ki N bira ki es fla si, Pamodi ki nha rapazinhu sta na skóla i ku ku profesóra purtugeza? A es na es na ses ideia ma es sa ta xpon. N bira N fla, Brother, siginti kiston, bu ten 3 skóla privadu li na Kau Verdi, bo lójiku bu sabe idukason ki ta dadu na skóla privadu, bo si bu ka ten kondisons, bu ka ten, bu ka ta, mi nha pai ka pô na skóla privadu, ma ka tinha na kel ténpu i dipôs kondisons é otu. Má si bu ten kondisons, bu sabe ma kuríkulu é diferenti, tudu kes strutura, manera ki ta pagadu profesoris, tudu kel-la ta insentiva. Mi é di kes ki dura ta fla ma profesor divia pagadu kel ki advogadu ô enjinheru ta Ô más pagadu até. ô más, pamodi é es ki ta forma. Izatamenti. I kel paxénxa ku ten ki ten Yeah. na iduka un mininu. Imajina más di 50 ki ka nen bu fidju, é un forsa tremendu. Yeah. Profesor divia pagadu exsepsionalmenti ilevadu. Gratifikadu propi, djuntamenti ku onras i i tudu, bu se pamodi bu sta kuida José di Maria edukason. Neves é Yeah. ken ki iduka Bu sta profesoris. ntende? Yeah. Francisco Carvalho, Ulisses. Tudu, tudu. É profesor. Si profesor é abandadjadu, Yeah. rapala dja baba. Yeah. Bu sta Nton, ntende? si bu tene, nton no nu ka ta, nu ka ta bai la. Nton, N fla sin, bu ten 3 skola privadu na Kau Verdi. Bo gosi nu sta kel jerason undi ki nos pais, es preokupason é poba nos na skola. Bo é kel kuza ki N ta fla-u di kauverdianu, bu ten kel jerason ki preokupason é da nos kumida, nos, Yeah. nos avós pa da nos pais kumida pa ka móre di Di fómi. fómi. Nos pais ku indipendénsia e kumesa manda-nu skóla. Skóla, instruison, instruison. Nos gósi gó nu ba skóla ô nu imigra ô modi, nos kuza é di midjór idukason pa Midjór nos fidju, pa ba ta ileva, pa Nível di alivia, idukason, yeah. pa alivia mésmu, Bu- mésmu pa konxe Pa más kon, kuzas, pa konxe percebe? más kuza. Nton é kel lójika ki N fla sin, ker dizer, bu sa ta xpon modi? Nau, mi N invisti na kel lójika di poi un rapazinhu nun skóla privadu, ka simé, mas na kel ba djobe skóla privadu, N djobe-l. Skóla privadu kauverdianu é kel di irma li, mininu ku kabelu ka pode. É, ka pode entra la. Nau, na skóla di irma li bu ka pode tene kabelu, nau. Rapazinhus tudu é tuskiadu, brother. Logu N fla, bon, mi N tenta invisti nasionalmenti, ma ka da pa prinsípius. Bon, é Ma kel, kel kuadru di kel Kristu ki es ta tene la é rapadu ô é kunpridu? é kel Jizus branku. Ma é kabelu kunpridu? Sin, si bo é, si bo é, pa talvez bu ta pasa, ma bu ka ta pasa la. Talvez si bo é, bu tene kabelu finu, ma É ku kel-la bu ki ta N pasa. fla, ma la ta serteza kel-la nunka ningen ka tenta-l, ma kel Yeah. parti, si bu tene-l bu tenta-l, debe ser serteza bu ta pasa. Nton es da kel korti, nton ki es da kel korti, Prósimu opson é kel otu skóla ki kes pesoas la, kuzê go, xinta ku es, es es ta permitiu kurríkulum. Nton, mi ten un rapazinhu, pur izénplu, oitu anu, el sta na kuarta klasi. Es ta ruspeta kurríkulu pa konhisimentu i formason ku da. É kel-li ki kes ka ta ntende, ki Cabral fla, nos luta é ka kóntra purtugezis ô Purtugal, mas sin kóntra ideias Sistéma inperialistas. pulítiku i kolonial purtugês. Imajina kel kuza li, kes bakans li nen ka da kónta ki si kel profesóra purtugeza ta ruspeta kuzê ki mi N ta pâpia, brother, ki mi nen ka da kónta. Pamodi non sô el sabe di el ki ba faze se invistigason di kuzê ki el ka ta inxina-m rapazinhu, brother. Nton mi un dia sta na un runion ku el la, pur akazu nu sta ta pâpia ki N fla-l, i mi gosta tenta go diplomátikamenti txiga na kes kiston di ma ten kuzas go ki dja N flaba nhos ma N ka krê rapazinhu. El fla, no, eu já sei. N fla, dentu di mi N fla, Djo sabe Como modi. assim? Yeah. Não, bom, então papia ku el na língua Sim, sim, cabo-verdiana, sim. na reunião, kel Yeah, português, yeah, kel yeah. ninguém falou. Ele fala, não, mas ele já sabe kuzê ki N ta papia. A mim fica assim, É basto. eu sabe kuzê ki N papia modi. Ele fala, não, mi N ta sigiu na social media. Yeah. Bu atxa ma un monti di nos cabo-verdiano li sta ba fazeba kel piskiza li di ntende kuzê ki el ka ta inxina. Yeah. E, nton, el é ka ta inxina rapazinho expansão europeia, brother. Yeah. Mi N fla-l, N flaba es ma ten kuzas ki é sientífiku ki ka debe inxinadu, ma N ka fla-l nunka ka bu faze-l. Yeah. Ma el e faze-l voluntariamenti, brother. Yeah. N fla-l, para, bo, el fla, no, di bo. Ker dizer, N ka sabe si bu ta percebe, ker dizer, kes Sim, otu sim, sim. mininus tudu ta toma kel matéria. Matéria, ma kel-la ka ta tuma. Kel-la e ka ta da-l ta el. filtra. El ta filtra-l, ma el ki faze kel skolha li. É kel kuza li ki N sta fla-u, repara, Yeah. kes bakans li gosi ta da so ma dja es responde, fla, no, si nu tinha un kurríkulun di kauverdianus. Undi ki, repara, é kóverdianu ki skulhi nha fidju pamodi kabelu. É kóverdianu ki skulhi nha fidju, el ka ti pode, un monti di kes kóverdianu li pode sta ten kel ruspetu brada pa fla si, no brada la ta papia sobri kistons di identidadi afrikanu, nu ka sabe ngana-l se fidju ku kel matéria. Ma dóna, ma jóven faze kel-la, kel ki N fla brada, N fla, no man. I dipôs ten otu kuza ki é, nos nu ta papia sobri inperialismu sen expanson, ma repara, mi N ka ten prubléma pa nha fidju papia línguas yo. Mi ka ten prubléma pa, é kel ki N fla sinhora, N fla, no, ka nhos para-l di papia língua kóverdianu, sima mi N ka ta para-l di papia língua purtugês. Onti di noti un subrinha di meu ki é sukuru, brother, ta fla ma e ka krê brinka ku un otu minininha ki ben vizita-l ki é sukuru móda el yo. Mininu ben di Merka, brother. Imajina, ka di li no, ki bu ta pensa ma é nos ki sta bakan. Di la. Nton logu mi N txoma-l djuntu ku nha rapazinha, e fla ki N fla-l, no, kor é un konsetu kriadu. E fla sin, nton é pa N brinka so ku pretu? Nha rapazinha bira e fla, no, no, no nu ka, no nu ka, nu ka ten ki ben brinka so ku no, nu ka ten ki so, no nu ta, nu ka ten, nu ka, é ka kor, nu ka sen bazi na prinsípius di kor, brother, izatu. N fla, no, bo bu identidadi é ka kor, pamodi mesmu Nos nu ben di strelas, yo. Yeah, man. Nos é ka di li, no. Nos kor era verdi. Pô, mesmu na Etiópia, né, é kel kuza ki es ta mostra Osiris tudu di verdi. Ta fla ma ki nu entra en kontatu ku oksijéniu, nu ta oksida, nu ta bira kastanhu. Bu ta ntende? Nton, mesmu nton é kel kiston fotosíntisi, brother. Ma kantu ténpu dja nu ten, Tony? Un óra i 40 i tantu. Sô? N pensa dja nu sta na 3 óra kuzê? Ma kuzê sta sábi xa li. Bu tene kel ki N senpri pergunta, olha, kuzê ki bu tene li pa nu, pamodi sinó nu ta viaja na puezia di ténpu li, nos e ka ta kaba. Remenese. Nos irmon, em spritu. Nos irmon em spritu. Pergunta si nos irmon. É kel ki rapaz ta fla. Espritu. É bo ki ta kanta. Ruela Roots. Não, não, é kamigo por acaso. Ah, bom, goja bolé. Não, é kamigo. Tinha, tinha um tempo que tu Na bocado mi ta anda na rua. Ah, kuzê? Es txoma-m pa es pensa ma é bo. Es fla, es fla, eh, Supreme sta anda pé na txon. Ami pa odja-m el li ô pa N ba djobe-u. Ma ta sirkula. Bu sabe, un kuza ki N fla mi meste, un ténpu N fazeba el, anda déntu di otokaru. Bu sabe ma N ta sta invizível óki N sta pé na txon? Brada, sério, pamodi dja sta tantu abituadu a djobe-m na karu. Sim, kel bê ta pasa. Brada, N fla-u, N anda, brada, N anda N ba platô, Ningen ka da konta. Pé na txon, ningen ka da konta. Rapaz djobe-m dentu di odju, ta djobe, ta dja ta pasa, fupu. Ya. Es sta abituadu ta odja-u na spidenti na karu, É kel kuza dali di da la na na karu, otus. pur isu ki, ah, es fla-u ma Supremu sta pé na txon. Ya, pensa Supremu ki sta pé na txon ta ben la. Não, mas é que dja dura, dja dura. Princesito ki N ta fla, Princesito ta pasa mal tanbe ku pedidu di trabadju. Es fla, es fla, yo, tudu bes ki nu kontra. Fla tanbe ma N ta pasa ku Princesito. Bon, kantu el tinha logu, es fla, yo, rapaz ta pidi-m trabadju tudu ora. Rapaz ta fika ta pidi-m paleti. Amigu di mi, kantu N ba, nu baba Somada fazeba un palestra la na sinema di Somada. Txiga un rapazinhu go, e. E ben, é kel ki es ta fla duenti, ka si mé? Nton e ben e odja-m, e ben, Ami gosi N fla si, kel é modi gosi, rapazinhu li, kel é antis social media, nton ka tinha manera pa e odja mi na nun kau. N fla, rapaz, kel é modi? El fla, no, e dja konxe-u, dja konxe-u na algun kau. E dja ben e fla, e dja ben e fla, Lua! Logo que lua. Mas não é canino, mo. É canino, mo. É kel otu, brother. É kel otu, ma. Não, é, é kel parte. Pa ma pa que pergunta se nós irmão, se barba, aparência, finotai pa morte, Tony. Se nós irmão. Tem que ouvir na câmera gosta de limpa. Yeah. Espírito. Majesty. Bu tem outro lá. Kuzê más ku tene la? Kuzê ki es pergunta? Ten e Anito Anito Precisa ki sempre ta sisti nos live. Yeah, kel é brother. El pergunta e kuzê ki nos irmon, kal ki é opinion di nos irmon sobri ofisializason di kriolu kauverdianu? Si realmenti é pusível ou é más konplikadu? Kel é bo. E tanbe si izisti siparason entri vida spiritual. i prufisional? Acho ki tudu ta emana dentu di, kumesandu kel segunda pergunta li, uns pergunta bem interesanti, ma N ta atxa ma tudu e ta funsiona dentu di un bazi olistiku, bu kel bon bon irmon, bon pai, bon filhu, tanbe bon prufisional, bu se. Nton, e ten ki ta manifesta na tudu spektrum, bu se. I kel, kes valoris i kes prinsípius es é inegosiável. Na kualker kondison ki bu sta, na kualker latitudi, na kualker mumentu, na tenpu ô na spasu, Bu ten ki ta mante senpri bus valoris spirituais i prinsípius spirituais ku bo, ki ta manifesta go dipôs na kuzê ki bu ta faze, na asons ki bu ta dimostra, ô na trabadju, ô nun ason ku bu ku bu queen, ô ku bu king, ô ku bu fidju, ô ku bu irmon, ô ku bu pai, ô ku bu mai. Kel kuza ki nu sta fala bukadu di ka konfronta, bu sabe? Pabia ku sta konfronta? Pabia ku sta konfronta bu mai i tal i ke? Si bu sabe ma ora bu fla Bu tene konsiensia trankuilu bu pode deta nun priti riba kaskadju ka ta djoba, bu ntende? Bu ten konsiensia trankuilu, bu ntende? Enton é na kel perspetiva la. En rilason a kriolu, podia ser un pretenson muntu, na nha pontu di vista, sa ben fla li algun kuza sen rialmenti, talves kenha ki sta li ki ta vive kotidianu di li tudu dia, Pode fla-m, ma klaru, N ta kridita ma ku ténpu nu ten ki ta da-l se se dividu lugar a nível institusional, a nível di, N sabe ma talvês pur kistons di variánsia di di kriolu di un ladu pa otu, talvês pode ser iziji un studu más profundu, un un ke, ma axu ki é pusível sin, i nu ten ki ta trabadja pa el, i Where is a will, there is always a way. Você entende? Nton, si nu ten linguistas, nu ten peoples ki ten stadu, irmons, irmans ki ten stadu nun, nun luta, nun batalha interesanti propi di konsigi traze kel ofisializason li di kriolu a un realidadi a nível institusional, nton nu ten ki ta da suporti pa kontinua inda nes kaminhada. Ta ser fásil? N ka sabe. Ta ser difísil, talvês, mas inpurtanti é mantén rizistenti, rizilienti i kontinua ta ba pa frenti ta tenta txiga nun rizoluson ki undi ki nu ta ileva nos kriolu, nos spreson tanbe di nos kriolidadi, nos língua a un a un lugar undi ki izatamenti bu se mas ta iziji un bokadu di trabadju desdi pikinoti. I a nível di instituisons oia modi ki nu pode, é ka fásil, N ta kridita ma é ka fásil, má é pusível. I N ta kridita ma si nu kontinua rizilienti i nu suporta i da apoiu a kenha ki realmenti sta engajadu na kel tipu di di militánsia li, ki é, ou seja, leva kriolu a a a un nível di ofisial, né, a língua di stadu, ki bu sa ntende, ki prizidenti ka ta ten medu na nunka bai pâpia. Bu sa ntende? Pamodi ripara, bu tevi alguns prizidenti ki xinta ku prizidenti na Merka, bu sa ntende, ta pâpia ingles mariadu, broda ta dumina-l, ta pô-l na un puzison di ke, ué. Ma bu ta, es ta bai otu koza, es ta pâpia na ingles, bu ten ki ter intérpreti. Nton mi N ta kridita ma un reprezentanti di stadu ô ki ta reprezenta nason ô ki for, el ten ki ta pâpia na kriolu, leba intérpreti. Yeah, kel é ki bu bista. Bu bista fla kel kuza li há dias. Yeah, pâpia kriolu, ten intérpreti pa interpreta, es ba intende nos língua, pamodi bo, para alén bu sta fala prinsipalmenti komu un mandatáriu di nason ki prizidenti é, bu sta ntende? E ka sta la, é nos ki pô-l la, bu sta ntende? É povu ki pô-l la. Nton, el ta reprizenta kel povu. Nton, el ten tudu ki el ten ki ta pâpia, povu ten ki ntende. Ka bu ben traze un linguajen konpleksu, purtugês, kel-li, kel-la, ki ningen ka ta ntende. Bu sta ntende? Nton, kel linguajen la, si nu trabadja-l, nu eleva-l a nível di stadu, axu ki el ta fasilita nu disblokia monti otus kuzas a várius nível, ekonomia, edukason, kulturalmenti, i leva nos spresons kulturais realmenti aonde ki es debe sta. Bu sa ntende? Nos múzika, nos nos spresons di poezia, di artis, di teatru, du ki for, di skrita, bu sa ntende? Pensamentu intelektual, bu sa ntende? Nton, traze-l, da-l más kanpu, más kriolidadi ainda. Nton, é un luta, é un kontinuidadi, é kontinua na kel na kel jornada. N ta kridita ma si ten un sinbiozi, si ter un. un konverjénsia, bu sa ntende? Nu ta konsigi efetiva, bu se. Oji déntu di Áfrika kada vês más sa ta faladu, pur izénplu, N ta atxa ma Swahili é un algu ki nu debe inxina minis na skóla li, bu sa ntende? Ué, pamodi Swahili é inpurtanti, é un língua di komérsiu déntu di Áfrika inpurtanti, bu ta kumunika, é di kes língua más faladu déntu di Áfrika. Nu ten ki ta pensa na Amarik, minis sa ta prende mandarin, é inpurtanti pamodi pa nigósiu ku el. Bu sa ntende pa kili, ma nu ten ki ta ntende tanbe dentu kontinenti nos irmon ku irmas. Nton axu ki nu tinha divia introduziba suaili, nu divia introduziba amarik, linguas ansestrais, bu sa ntende? Luo, bantu, linguas bantu, bu sa ntende? Ke pa nu kada vez mas riforsa nos konekson ku nos ansestralidadi di undi ki nu ben, bu sabe pamodi? Sinon nu ta fika li na un krizi di identidadi. Ora papia kriolu, dipos aprizenta na purtugês, dipos na kriolu, na un otu situason o sirkunstansia ten ki ser purtugês pamodi kili kila. E ta da un krizi di identidadi, nha brother. Não, é assim. É un krizi di identidadi. Mesmo ki Trump ou kualker un des sta num enkontru bo, bu ten ki ben papia ses língua. Você é, é, ta dominou la. Yeah, é la, pamodi língua, kel língua ki bo sta papia, kel linguajen, é el ki é dominanti. Yeah, man. Bo sta papia se língua signifika bo sta pensa na se frekuensia. Yeah, bu sta submete. Exato, tudu, tudu ki é, é un superioridadi yeah, la bu ten ki ser altruísta ku bu língua. Mi n ta kridita ma Primeru-Ministru, Prizidenti y algun mandatáriu di Stadu ku kargu públiku e deve na kualker riprizentason di Stadu ki e tiver ô dentu ô fora e ten ki papia kriolu. Si es ka ta ntende poi intérpreti, bu sa ntende? Xinês Bubista fla-l, el fla ma el sta na kópa e ma el sta papia língua. Man, ten un kuza ki N gosta txeu ki Bubista, man, N gostaba di asistiba ses duranti Kopa, más ki djogu ki N sisti foi ses konferensia di inprensa di Bubista. Pamodi, nha irmon, un dia mi la pa fora na diáspora N ta obi dibati di di kes kandidatu pa primeru ministru, ok. N ka obi-s fala di Áfrika, menson di Áfrika un bes. Ninhun, tudu ku un pensamentu eurosentrista, sta volta tudu pa un kultura di pidi pa fora. I nu ka ta intende, maltas ka ta anda dentu di paízis dentu di Áfrika pa persebe téknikas i kultura ansestrais. Nu ta kontinua ta manda adubu, mo tenpu kolonial es inxina-nu. Nu ka ta pensa kistons di agrofloresta, téknikas novus, mas ki é ansestral ao mesmu tenpu. Ki sta tudu dentu di Áfrika. Prublema ku aviason, maior konpainha aéria di kes du mundu, Ethiopian Airways, el faze un pruposta gosi ki es sa ta abri maior aeroportu di Áfrika i un di kes maioris du mundu. Bu sa ntende? Es Imperial Majesty ki poi simenti, ki traze pa frenti Ethiopian Airways. Bu sa ntende? Undi ki el ta, el ta fla un, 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 nu meste mesmu di un, di un konpanhia di bandera Ethiopian. Primeru voo foi Addis Abeba, Frankfurt. Bu sabe ma e Fidju di Samuel Makonnen, ki é se nomi, un pilotu ki sta li na Kau Verdi. Nton, e binha li, N nkontrau ku el li. Pur akazu, N ka se mo, N ka se lenbra mo ki es manda txoma-m. So es odja etiúpis, es ta txoma-m. Parse-m i si. Ki e fla ma se pai ki lebaba el. E fla sin. Primeru voo. Ya, kantu e, na 1966. E fla, e fla, e fla, nha pai ki leba Djapa, é si ki el fla? Yeah. El fla, nha pai ki leba Djapa Jamaica. Yeah, yeah. El fla ki el faze kel viaji, el fla sin, Yeah. imajina, es ta buaba li na Kau Verdi, Yeah, brother. man. Abo Ethiopian Airways, ses primeru voo pa Frankfurt i dipôs au mesmu ténpu His Majesty ta fla nu sta ben dinamiza turista, turismu, undi ki el ta fla pa faze primeru voo pa Frankfurt Intxi kel avion di turista bu traze, el ta abri palásiu, el ta fama-nu pa kumesa ta ta kria un prugrama di turismu undi ki foi kel primeru grandi slogan, 13 months of sunshine, Etiópia, you know, ki foi di kes maior slogan di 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 turismu na kel altura, ki faze txeu pesoas vizita Etiópia, você Percebe? 13 mês? Mo ki você é 12 mês, mo ki é 13? Não, é 13. Etiópia, Você, mo ki é 13? Mas você fala, mo ki é 13? É 13 pamodi? Abo si boia na kalendário ki nu ta vive é 28, 30, 31 mês ku kili kila Etiópia ta poi tudu mês ku 30 e ta justa kes dia ki ten a menos ou mais na um mês na un désimu terseru mês ki ten 5 ou 6 dia konformi Mesmu sinal di zodiak, bu ta ben odja, bu ta ben odja kel kuza ki el ta fla. Jakó, kantu ben mesmu dividi ses fidju. Ó ku ben na Jémius, es é 2. Es é 2, si. Nton, ó ku djunta el ta da 13. El ta da 13, exatamente. Yeah. Es é 13. Nton, é é kel séna di di nu ntende, di nos gentis ntende realmenti ki kriolu é un spreson di nos, bu sa ntende? I é mo bu bista fla, Fala bu poi intérprete, es ba dizenrasca, Ba dizenrasca es, yo. Entende? Principalmente, e dipôs a el la, el sta representando un seleson, ma ao mesmo tempo el tinha un orgulho di representando un nason e ta fazeba menson sempre, nu sta li pa representa África e nos povo. Kel-la foi di bunitu, mano, un exemplo pa tudu kes nos e e di di nos político li ki ka ta fai menson, tipo ki ten medu abri boka pa fla África, Alkibulan, N sta ba faze un vizita na Uganda, N sta bai Addis Ababa, kuantu des ki bai? Kuantu des ki bai pa un Nairobi ntende kuzê ki sta pasa? Kuantu des ki bai na Ouagadougou pa persebe kuzê ki sta ta pasa nes mumentu li? Otanu, N sta pripara pa N ba Ouagadougou, mano, revolution sta la, mi N sta fika lonji. Nu ten ki bai, mano. Fla brothers pa bai, pa djunta, pa bai, pa ba odja, pa ba odja, pa ba odja modi kuzê na en ke, pa ka fika li so ta lé mídia. Es é reprezentanti di stadu. Tene monti kauverdianu dentu fora ki sa ta ki sa ta apoia realmenti kel movimentu li. Bu sa ntende? Nton es, pamodi kuzê? Talvês kuzas sta muntu bendidu dimás, bu sa ntende? Será ki nu tene soberania realmenti? Será ki nos é soberanu ao pontu di nu toma disizons pulítikas ki ta ronpi ku alguns tipus di pensamentu sen medu di riperkusons i konsekuénsias? Moda É klaru, nos nu ten un perspetiva insular, nu ka pode tanbe pô kel-la di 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 no fóra di perspetiva, nu ten ki ta intende-l. Má tanbe nu ka pode ratadja ben di téra di un manera ku ta bende bu soberania. Bu ten ki ta ten bu un pensamentu própi ki ta reprizenta bu povu. Bu sta la, bo é un mandatáriu di povu, nha brother. Bu sta la, bu ta reprizenta nason. Ka bu faze di bu kargu un kau undi ki bo bu sta xintadu na un puder, bo ki ta manda, bu ta pasa nun makaron ku un arrogância ku kili kila. Nu ka meste kila más dentu di Áfrika, brother. Nu meste realmenti, dipôs alguns krítiku ta fla, ya, ma manu Ibrahima Traoré u ki sta faze na na KM é ka dimokrasia. E dimokrasia kuzê ki ten stadu ta faze la? E kela ki interesa. Blaise Compaoré mata Sankara, e fika la tudu anu. Dimokratika. Ningen ka fala di Burkina Faso ta vive oprimidu la, bu sa ntende? Es toma Kantu dja ten ratadja iziladu na Kosta di Marfin, es pega, es tra Laurent Gbagbo, es mete Ouattara ki neka di Kosta Marfin é di Burkina Faso, bu sa ntende? Pa distabiliza tudu. Es I kes people, nos governanti, es ka ta intende konjuntura di Afrika, bu sa ntende? Es ka ta intende modi ki nu pode prende ku grandis sivilizasons téknikus ki nu pode. No, pensamentu é ba Europa, é ba Bruxelas, pensamentu é ba pidi na na instituisons Eurocentricas pa pidi, ta pidi, um governo ki é so pidi, pidi, bu ta txiga bo imigranti, bu ta txiga na aeroporto, bu ta sai, bu ta encontra bu irmon ta pidi tambe, pamodi gosi governo sta pidi, so pidi, ken ki tambe exemplo ta ben di grandi pa baxu, koitadu ta fla xa ba pidi tambe, antigamenti kriolu tinha vergonha pidi, ta prifiri fla da un baril la, un labon kili, pa pagal ou pa gratifikal. Bu ma oji nu ka ten vergonha pidi, pamodi governu fika ta pidi so pidi nha brother. Kuzê ki Marcus Garvey Pidi li, fla pidi sobri la, pidi. pidi? Bu sa ntende? É kel kuza, ó ku ten líderes ki ta pidi, es ta entrega soberania na kel pididu, bu se. Totalmenti Pamodi rasta. ken ki da-u, logu ó ke da-u, kes da kes apoiu dja es kontrola nason, distinu ku Mon ta spera ma N ta Ningen ka ta persigi-m ku kes konbersa ki nu sta ten li. No, no, Nu sta e, vive e, nun stadu e, ditu dimokrátiku, undi ki ten liberdadi di spreson, ma nu ka sta li ta influensia Não, ningen. bo ku barba Nu dja sta es li na, persigiu na, dja. na, na Ten, gritu povu, né? inda Nu sta más li es ta ta konfundiu ku manifesta. Supreme, ta anda te na txon ku Oh, essa, nha es, mãe. es ka da un pozada dja parou. Não, mos, Não, credo. nem nunca. Majesty, mano, Não, é mano. protesto, pô. Yeah. E kes ku gana de es ta Mas nu ten ki ta blokiadu. toka yo. na alguns aspétu Ah, ki tem sim. nu, nu ka pode ten medu di, di traze alguns kuzas à tona. Bu se, moda kiston tanbe di, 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 nu pode bai más a fundu, kiston di oprimi i ten un, un falsu kunhisimentu u ki é forsa ansestral di kanabis, di kel ki nu ta fla marijuana, ki es ten un nomi pejorativu ki es ta fla padjinha, padja la, bu sa ntende, ta reduzi-l, dipôs es ta 5 metru di konekta-l, altura. bu sa ntende, es ta konekta-l ku monti koza, ah, bu ta kumesa na kel-li, bu ta kaba na kel-la, bu sa ntende, stigmatiza. Enkuantu na sosiedadi ki es es ta sigi, es es ten komu referénsia, tene movimentus kanábikus, sa ta trabadja ku kistons di onkolojia, bu sa ntende, sa trabadja dentu di kistons di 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 mo ki nu ta fla di Medisina, di tratamentu di medisina, di kánser, tratamentu di kánser, di tudu kel sena, pesoal ki ten prubléma ku sklerozi múltipla ô tipu ta traze kualidadi di vida, bu sa ntende, i para alén di bu sta trabadja un ikonomia verdi. Bo gosi na Merka. Stadu sta didikadu so pa kel-la. Pamodi es ntende ma ikonomia verdi. Enkuantu li nu ta odja, nu ta da ku pó, nu ta oprimi, nu ta fla kel-li ka bu sa ntende. Enkuantu otus sta na uns kuzas kímiku ben pizadu ki nu ten stadu ta odja i álkol ta distrui nos nos juventudi konpletamenti. Ki nos un bes, N ta fla-u, kel kuza magua-m txeu, nha brother. Mi si kre es ka txoma banda más pa ba toka na nun kau. Nu stevi na un festival na un ilha undi ki Presidenti di Kamara fla pa nu reforsa mensajen di Presidenti da Repúblika ki era mais vida menos álcool. Não, nós na kes entrevista e tudu kes kuzas nu leba até na nos apresentason nu faze. Momentu ki nu dixi di palku ki nu bai na zona undi ki staba kes genti tudu embriagadu mano. Bué. I na un puzison ki es ta fika la komu. Soren sa ta labanta. Não, não, poi Ma labanta. ta fika na un Bué puzison primeru undi ki es sta konvidadu ki distintu i labanta. tudu kes povu ki sta la na kel puzison di festival, to é festival, Sim. sta na un puzison di baxu, es es sta di altu, na un palanki, na un kau ki nen tu algen ka ten asesu, Bu é só artistas e ke es sta la ta fomenta. Brother, nos komu banda nu tevi difikuldadi sta la pamodi ka tinha un sumu, brother. Yeah, e si, si, si. Ka tinha un sumu, dipos ta ben dan Coca-Cola pa N bebe. Mi N ka ta bebe Coca-Cola, Rastaman. Patrocínio. Sim, dipos es ta flanu pa nu, pa nu fazi, mano, si kes ka txomanu mas, ma verdadi nu ta bai kol ti fin. Bu sa ntende? Nu ta Sempre un difende bes ka true txoma, reality, bu sa ntende? Ben E sa nos só to mi. Não, rasta. É kel, então, É um bu ta oia bem kel mesmo. kuza e nós dentro di kel kontestu nu ta fla, mano, é un hipocrisia total, bu sa ntende? Bu sa pô rasta man ta faze un work pa pa faze com ki nu tenta trabadja kel aspetu, dipôs É um no ta bico, sai di yeah. palku bu ta ba leba-nu num kau Tindu ki nu sta la pamó povu ki é nos genti sta la di baxu frenti palku milharis di i abo sta nun nun puzison di altu ku un arogansia enbriagadu ta bebi pos bu kre pa N ba pasa kel mensajen ta bai la nin sumu ka ta da-m pa N bebi. Ah, Bob fla kel kuza la. Natural di sena, man. Fla rat race. Rat race, É man. rat race. El fla é kel kiston ma el fla mi el fla mi N ta fika na meiu li di riba. Nton tiru ta bai kada ora di un ladu li di baxu. É kel kiston di Su ben oia kel susiedadi li manera ki el ta funsiona, el ten el ten stadu ta produzi rezultadu ki el dizenha pa el. Nton bu ta atxa ospital psikiatriku karegadu di jovens ki es ta fla dja doda, simitériu intxidu di jovens, ospital karegadu di jovens duenti, brother, kadia. Ben, nton bu ten várius lixeras umanu. I algen ta ganha ku el. El, es ta fla-l é é lukru sobri disgrasa alheia. É pesoas ki ta lukra sobri destruction. Bu sa ntende? Pamodi é ka toa. Enkuantu bu tene insuguransa algen algen ta lukra ku el. Bu sa ntende? Pur isu ki el ta kre perpetua-l. Pamodi si nu djunta tudu nu ta kaba ku el, nha brother. Não, é tão assim. E ta kaba. E ten maneras ki bu ta kaba ku el. Ten sítius undi más konplikadu ki kabadu ku el. Mas si es kaba ku el, trabadju ka ten. É kel-la ki N sta fla-u, bu sa ntende? Pamodi ten poku ki ta lukra ku kel insuguransa li. Algen, sima algen ta lukra ku iliterasia di faze mininu ka ba skóla. E ta, ten algen ki ta lukra ku el. Pamodi é un kabésa oku, e ka sta instruídu, pode faze-l, komanda-l pa el faze kualker kuza. Pa el ba bende-u droga, pa el ba faze-u kel-li. Algen sa ta lukra. Não, é kel, Bu sa ntende? É kel fumenta, es ta fumenta-l pamodi el ta da kel rezultadu. Se, má é kel ku fla, na, na fin, lójiku, objetivu mésmu, el ta traze-u tanbê bo bu razon di izisténsia, pamodi óki ten sufrimentu, bo ten ki kontinua ta pâpia. El ta traze asuntu i tema tanbê déntu di kel kuza ki nu ta fla na kem, nu ta da grasas mésmu pa kel kuse, óki ten negatividadi, el ta kria un kanpu di nisisidadi pa bu interven. Pa bu interven, Kuse, pa bu pâpia. Má si bu tra tudu kes injustisas li tanbê, é nice, má el ta fika kel parti undi Ten ki ki ta ten fika balansu, sobra-l. nu ta bai na kel balansu. Ya, izatu. Pamodi bukadu bu sa ta flaba, nu ka sta li ta kaba ku inperfeison. El ta mante, ta kontinua ta izisti inperfeison, mas tanbe nu ten ki ta buska. Un un kotidianu, un kumunidadi, un sosiedadi, un dia-a-dia muntu ménus injustu. Yes. Bu sa ntende? Más ekuitativu. Purki nu ka sta li pa kaba ku negatividadi, pamodi ta kontinua ta izisti. Kel lus ki sa ta ben li, ta ben nun polu negativu ku puzitivu, má balansadu. Izatu. Ómi ku mudjer. Sin. Noti ku dia, séku ku modjadu. Séku ku modjadu. Xatiadu, kontenti. Dentu ku fora. Kantu ténpu nu tene la dja? De óra? 2 óra, ok. No, ma monti nu ka ta pode aborda-l tudu. Kela nu ta kre respondeba el tudu, ma si no ta manxi, nu ta manxi li. E kuzê ku te sa txeu pergunta mesmu, N pensa bu ka tinha, bu ka sa fla nada. Txan so agradesi. Dan alguns pergunta la so pa nu obi, lel gosi so pa kiston di nu onra-s ses pergunta. Txan so agradesi Ken? Alkibulanu CV ki faze un doason di 20 euro. Ah, Alkibulanu, el ki nu tene pa kuarta-fera, parse-m. El, di Santa Cruz. Parse-m el, parse-m el, N ka sa si el, debe ser el o otu manu, pode ser. N ka sabe modi ki el ta identifika la, ma ya, gratidon la brother. Gratidon pamodi sima nu fla, kel-la ta permiti txeu di kes trabadju li pa kontinua. Pa suporti ba ta bai, kel kuza ki nu meste pa invisti na kunpanheru. Exatamente. Tra dinheru di sapatilha, nu poi na prujetus di brodas tanbe. Invisti, el é livri ta ben, nhos kontakta Manu Manu sta na Purtugal, nhos suporta, tudu kel-li é super Tanbe inpurtanti. dexa ses link na kumentariu, pode pessoal tanbe sta pergunta pa múzika. Aha. Nu ta dexa tudu na na Ki kumentariu. múzika ki es pergunta pa el? Múzika di Rubera Roots? Aha. Múzika é é basta entra na pájina Rubera Roots na Instagram, ten la un link ki é Bandcamp Rubera Roots. Bu ta klika la, ten tudu nos diskografia, nos trabadju, bu ta da pa obi. Si dipôs bu kre kunpra, We give thanks, nu ta da grasas, bu sabe, mas sta la pa obi, pa escuta, sta tudu kes álbum eh, la ki sta, kes singles, até kel Yeah. novu ki nu grava la ki sta. Bandcamp, Rubera Roots, é só pô na Google tanbê, Bandcamp, Rubera Roots ou Rubera Roots Bandcamp, el ta leba-u diretamenti pa nos pájina. Yeah, Bu ta da ten bu asesu. dízimu i bu oferta la na kumunidadi. Bu Yeah, sabe. man. Kuzê más ku tene la ki pergunta? Da pode lê, nen si nu ka ta pode responde, pelu ménus. Txamá ta lê, nton. Ô na un sugundu nu pode responde un kuza rápidu. Flash João answer. fla si, Boa noite, fala di Gondar, pur favor. Ah, Gondar, rápidu, na, na kuzê? Gondar, Na Gondar un é, minutu. é rápidu. Gondar é un sidadi muntu bunitu, é, é undi ki dipôs di Lalibela é sugun, é ta pasa ta ser kapital, né, di Etiópia. É interesanti di vizita purki bu ta konxe stória di un grandi rei la ki é King Fásil, asi ki Teodros tanbe ta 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 se reinadu na Gondar. É é mystical place. I la bu ten undi ki tanbe un grandi rei la ki é King Dawit, rei Davi tanbe, ma el tanbe éra múziku. Nton el ta didikaba se reinadu txeu la a a múzika i konstrui salas di múzika interesanti. Yes. Riku, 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 Gondar, riku. Kuzê más? Patrick Cardoso fla, Ras, splika-nu bu nomi ansestral Abexa Apuli. Acho ki si. Abixa Apuli, sima N fla na inísiu, Abixa ta ben di un konekson, é un nomi, é un manera ki es resebe-m, ki es fla-m na Etiópia ma mi é un Abixa, a partir di mumentu ki N txiga la. Abixa signifika filhus di Abisínia, bu sa ntende? Enton, i Apuli é un Empaku, Empaku é un nomi onoráriu ki ta resebe dentu di reinu di Ntoro. na Uganda, na rejion di Grandes Lagos, na sudesti di Uganda. Nton, N tive la oportunidadi di bai la pasa pa un serimonial ansestral undi ki es da-m nha enpaku ki txoma Apuli. Nha arma, pur izénplu, é des, es é 12. Ten Amoti, Aboti, Apuli, Akiki i ten otus. Es é 12 eh, Yes. nomi ki ta reprizenta kel enpaku. Bless you. Ok, e Elder Andrade ki é menbru di kanal fla, Nha fidju fla-m, Papá, mi N nanse na Purtugal, N kria na Fransa, mas úniku língua ki N ka ta skese é kriolu. Pamodi? El fla, Nos língua é nos identidadi. Yeah, kel Kel é inpurtanti, pur isu ki nu riferi na kel kuza ó ku ten un dualidadi, papia purtugês nun ladu, papia kriolu otu ladu, ta da-u krizi di identidadi. Ma el rifleti logu, el fla kriolu é nos identidadi, bu sa ntende? Nton nu ten ki ta pô-l riba la. Exato. Lai, Lai Diallo fla, Saudason nos kamarada, benson pa nos irmon ki sa ta luta pa nos liberdadi intelektual ki pensa, papia ku papia na bu lingua kultural. Supremu, gratidon pa bu trabadju, bu perseveransa, txeu fidjus di Cabo Verde. Yeah. Kel é un benson mesmu. I ma ku N ta fla é un priviléjiu sta na kel puzison la di sirbi. Sirbi. Sima ki el fla, bo é sérvu, bu sérvu. Não skravu, sérvu eu. Voluntáriu. Voluntáriu. É moda, é moda ten un sinhor ki ta txiga na na Etiópia i tinha na His Majesty tinha la un un sérvu ki ta poba kel almofada na tronu i na pé. Yes. Uze? Pa konfortu di Sua Majestadi na tronu i au mesmu tenpu tanbe pa da un bukadu di altura. Nton, ten un sinhor ki skrebe txeu kontra Haile Selassie, ta fla ditador i kila, el faze un intrivista ku kel ku kel servu li, el pergunta-l tipu na un ton pejorativu, di un manera tipu ta fla, oh, tipu Bu ka ta atxaba, bu sa ntende ma éra un puzison di submison, di sta la ta pô i almofada na pé i kel-li kel-la. Ómi djobe-l fla si, Bu ka ten noson di kuan nobri é sirbi bu rei. I bu ka ten noson, asima di tudu, di sabe ma bu funson é inpurtanti pa aprizentason di King of Kings. Kel trabadju ki N sta fazeba li pa bo si kalhar e tinha un konokson di ke, ma pa mi é forti spiritual. N sta eleva nha King, N sta da-l konfortu. Bu sta ntende? Nton, é kuzas ki Osidenti, menti osidental, es ka ta ntende, es ka ta txiga na, pamodi es ka ten spiritualidadi. Rasta. Ninhun. É kel ki es ta fla, kel lavajen di pé. É mesmu kuza kel ki fla ki kel mudjer nxina mesmu kel Christ consciousness ki fla-l laba, laba-l pé dipôs el seka-l el ku si própi kabelu. Ki el fla ki na kel últimu ki es ta pâpia del mi nxina disiplus kel-la ki maior lison ki el pasa-s ki é kuzê? Sirbi. Un forma di pujason laba pé di kel parti. É disprezível kel-la? Fla, Nau, ma el fla, é maior atu ki ten. É maior atu di amor ki ten pa prósimu. É kel ki el fla, kel tapeti ki es ta poba el la ô almofada. É ekivalenti a kel konfortu ku sa traze bu brother. Bu se, kel parti ki el fla, maior lison ki N ta dexa nhos ku el. Últimu lison é maior é kel-li, ki el ta ba rezumi é kel Tal, ama bu prósimu sima bo mê. E mostra-s el na kel lavajen di pé, bu se. E undi ki el prende-l? Na Kemet. E kel ki sa fla. E undi es tudu es fonti Kemet ki bai. Ó ki es pirsigidu na kes rijion, es la ki es bai instrui. Nton nu ta fika ta kria munti kuza alvês, un sértus mistisismu ki nu ka ta intende ma ilimentus spirituais ki bai pa forjamentu ô konstruson di rilijions i dogmas i dotrinas foi retiradu di spiritualidadi afrikanu. Bu sa ntende? É tipu bu bai bu furta kel ovu, ovu ten un signifikadu na Etiópia, pamodi ki Sua Majestadi ta tene kel, el ta tene septru ku un bola na mon na na Coronation Day? Pamodi dentu di kultura ansestral Etiópi, ovu ta sinbuliza Trinity. Bu ta ntende? É kaska, é klara i núkliu. Si bu odja tudu kes konstruson di kes Ethiopian ancient church, kastel, tudu, es ten un forma oval na tetu. El ta reprizenta tanbê kel Trinity. Nton? Haile Selassie, the power of Glândula Trinity. pineal. Glândula pineal. É oval. Every, ai, E tudu kel-la é oval. É kel Você, ki es e fla. Nos odju. Nos odju. Nos katxu. Você ntende, my lord? Ó, kes ta fla ovu, Ovu, gran. Gran, katxu. Katxu, ka sa ninhun más. Trinity power. Anti nu introduzi li, ma rapidamenti kel kuza ki sta fla li, kel nu ta papia di batismu na kabesa, ma kel kuza ki kel mudjer i mostra-l é kel batismu asi na tera komu na seu, no nu ta batiza so di li, ma nu ka sa batiza la, se kel enraizamentu, nton é kes kuza bu ta fla, man, kes si nu ka sai di kel so kel kes nxinanu li, Nu ta skese kel ki nu sabia ya. Sta más algun pergunta li pa nu pode. Ten ten sta txeu i gratidon i pessoal ta fla ma es ta para pe ma é txeu kistons gratidon otus ta fla Ok. pa fala kiston di Guiné i Cabo Verde txeu Ah não, kel-la nu ta ben faze-l, nu ta ben faze-l más vezes pamodi kel-la kel-la dja é un podcast Kel-la en si. é un ô dôs ô três. Sim, kel-la, man, pa faze Guiné, monti, sim, kel-la é un monti. Ma es sta inerenti na tudu kes kuzas ki nu fala bukadu tanbe. Di un perspetiva jeral, kel kiston pulítiku, kel kiston tudu, é kel dja nu fala-l un bukadu. Otra bes jémiu? Nau, kel é AI. Kel é, oji nu sta sprimenta ku AI, nton dja nu faze. Ma AI di nos é intilijénsia ansestral, Izatu. É ka artifisial. You know, ancestral intelligence, you know. Enquanto esses AI artificial di nos é ancestral. Nos é AI gêmea, dos ovo ki sta li. Não, não, nos é dos, sima Cabral fla, dos, dos africano, dos nubiano li ki sta li nes tempo. Exatamente. Simplesmente. Agora, kel semelhança nu ta spera ma é ser mais profundo ki só físico, percebe? Yeah, man. Kel parti la ki é más inpurtanti, pa nu ensi na similhansa. Físiku Na kel se ki imajen nu i se similhansa, bu sabe? Exatamente, yeah, Russ. É la ki ta ben da-nu nos identidadi, pamodi na fundu si nu sta na ses imajen i ses similhansa, nos tudu ta parse ku kunpanheru, brother. Yeah, man. I non sô na Es atu é barba kor di My lord. É mó ki nu faze. É kel kuza di identidadi. Identidadi. Na identidadi. Ka sta más ninhun la pamó kiston di ténpu mésmu. Ten un brother ki ten ki ba djobe ki fladu ma pulísia fitxa-l li nkrê ba skuadra. Eu ma nos povu. Nton desdi ki óra é logu anti N ba pa nhos da novidadi. Nton di óki N ba pa nhos Irmons, pa nu N ten ba. ki ta sta lonji di maus N ba frekuénsia. djobe-l. Não, mas você Pa kuzê, nu é kel manti kuza purke di. es é terível. Mas Nton. tentason ta ben, mano. É kel Yeah. kuza di txeu bês. Nu ka ta ntende kel kuza ta fla kanpu spiritual ki nu meste Yeah. nel txeu bês. Yeah. Nton pulísia ta às ves ta avizau kel kuza bu sta na telemóvel. Ok. Ta mandau po para, po para. Nton nos nu ta kontinua na kel konviniênsia. Yeah, Nton yeah, pulísia yeah, bai yeah. ti te txê blokia-l Ta go. blokia-l Na kel sim. ba troka boka talvês. Yeah, yeah, yeah. Kel ego. Confrontation, yeah. Ya, brother, kel kuza da fla manus, man, Yeah. txeu bês nu ten ki ntende mésmu kel kuza di undi ki é injustisa Yeah, séru pa yeah. nu intervém. Pamodi alvês bu sta la ta ta kria tudu un confrontation kuandu podia solusiona kel situason so ku respect, porque el é Yeah. omi dentu di farda, bu se, Yeah, ou omi. mudjer dentu di farda, nton Bo kel é sorti, bo prisizu kel se na States es Mas, ta lanbou É kel, se na Portugal, é kel ki N fla ma txeu bês mésmu ta fla manus, man, mi ó ki un rapaz, É ka si, skese é ka troka si ki es boka, mata man. monti, monti di nos irmons i É irmãs. kel ki N sa Às vezes fla-u, sen ninhun não. reason ninhun, es ta mata você. Não, ma dja ué, agora Ti oji. fari su ben rafila você. Ma é uma lison. Pa txeu kuza, N ka sabe si el sa ta ntende-l gósi di ma kel-li é un lison pa el. Yeah. Pamodi txeu bês nu meste txeka nos ego, brother. Nton Talvez nos ta ego ta leba-u txekadu, óki nu ka txeka-l, el ta txekadu el. Nton, oji el ten ki durmi na skuadra. Yeah. Nton kel Talvez konfortu você entri precisaba skuadra kel-la, ku kaza. Yeah. Talvez, no, ma mésmu se txeu bês, Ta da el nu kel meste klik. valoriza kuzas la na kaza, nu Yeah. ka ta. Yeah. Nu ta pô-nu un otu kondison ki Kondison kel-la ku ta ta djuda kumesa ta da ta valoriza. repente ta Yeah, fla, yeah, yeah, yeah. Man, i Yeah, mésmu kel yeah. kuza di pesoas ki ta ba djobe-u. Yeah, yeah, yeah. El ta mostra-u un monti kuza. É li ki bu ta fla spiritualidadi ta mostra-u un monti di kistons ki Yeah. bu pode odja sô kel negativu. Yeah, yeah, yeah. Má bu pode odja un momentu di, di reflekson, Exato. introspeson di, Introspeson. di kel parti li di Di fla, não, kanaliza apartês di kel é ta, sirkunstánsia yeah. negativu manifesta un puzitivu. É má bu fla, é prisizu é pô-l na un otu kontestu di sirkunstánsia Yes. pa e da valor na kel kuza li di kaza, bu se. Di kanpu spiritu, Di kanpu, é. spiritualidadi mésmu, pa bu ntende ma nun kuza ka garantidu. Nen bu ka sabe undi ku sta deta oji, nen Nada, manhan. nada, nada, nada. Inda bo kuzê go bu ta da grasa pamodi bu sta bibu. Yeah. Kel parti la pa intende kel reflekson li ki N sta fla. Nen si N ka txiga di odja-l, pa kel kumunikason li talvês pa na se na se internu el sta refleti kes kistons li ki el ta manhan oki el deta na se kama. Yeah. Vai ta da-l uma valor di kel skuadra Sima ta txera fedi So kel txeru fedi Ba ka ta durmi koitadu Brother, es leba ropa N ka sai pa ke Bo ke bo Ta bu ka fika ntranhadu Pa ke Mo bu ta sai Yeah. Ma é kela manos Ken ki sa ta sukuta realmenti a sério Txeu bes txeka bu ego mano Yeah, man. Txeka bu ego mo bu sa ta testadu I na momentu o ku fadja testi man Bu ten un presu karu pa paga Ma na Yeah. tudu difikuldadi bu ten un aprendizaji Benventuradu é kel é kel ki konsigi mesmu tra várius lisons dentu di perdison, man. Yeah, man. Nton é kel-li ki nu ta spera. Nton é pur isu ki N fla nhos ma mesmu si ta kalkula ténpu pa N pasa, N ka sabe, ka debe ser es ka ta dexa-m odja-l. Ma mesmu pa kada un di Mesmu nos é si, sim. inpurtanti pa nu bai simé. Pa bai simé, pamodi Pa nu alvês nen bai. di kel ka odja-l, ma es fla-l, oi, algen ben djobe-u ki Yeah, ta flanus ben xinti un, djobe-u i é kel é un kel talvês un parti. konfortu, un enerjia, un forsa, bu se. Yeah, kel-la tudu é inpurtanti Nton é pa nu. inpurtanti. Pa nu txeka. Manus, i irmons, irmas, kamaradas, mesmu kes ki mandadu li pa faze spionajen, sima Malcolm ta fla, amigus, inimigus, irmons, I nhos tudu é ben-vindu li mésmu. Ka nhos skese subskreve na nos kanal i ativa kel sininhu. Un bês N ka ta ntendê pamodi ki algen ta flaba el, gósi dja N ntende. Dja bira pesoal, dja N ntende-l gósi pa N ripiti-l. Nton, ki kada bês ki nu tene novu i kamaradas ta ben, nhos ta ser notifikadu imediatamenti. Sima nu fla nhos tanbe, nhos pode sukuta-nu na Spotify ku Apple Podcast, na website www.supremeoverstanding.com. Nu ten nos rádiu la, ten tantu kontiúdu la mésmu, sima nu fla. Nu sta na tudu kes plataformas li dijital li i link sta na diskrison, nhos ta atxa-nu na tudu la. I tudu mensajens, lives, postajens ki nu ta faze sta tudu konektadu. Ka nhos skese Nyabinghi, Vivénsia Spiritual i Rezisténsia Antikolonial é bazi mésmu di tudu ki nu fala li sin sin. Livru ka sta inda na Amazon i nos nos irmon fla ma el ta ben odja si el ta pô-l, ma inda el sta studa-l. Ma nu entantu nu ten poi i tudu se informason undi ki nhos pode kontakta-l si bu sta na Purtugal ô talvês na otu parti nhos adikiri mésmu. El ka faze-l txeu, é kel-li ki é kel trabadju indipendenti ta produzi. Kel-li ka sta patrusíniu, ka sta ninhun di kes strutura, nton el ta ser jenuínu mésmu i orgániku. Pur isu tanbê bu konekson é inpurtanti pa nu leba-l alén di kel frontera i di nos li Kabu Verdi. E, bon, manu, N ka sei kual é mensajen ku kre dexa-s ku el li. Nu ka kre fla nunka últimu pamodi e ta É kontinu. kontinu, sin. É Yes. kontinu, é na ténpu, é na spasu, é na tudu mumentu. Mas é sénpri, sima na inísiu nu kumesa, asin tanbê ta ser na kontinuidadi, gratitudi sénpri, nu se. Pamodi Yes. é inpurtanti di kada vês más nu nu riforsa grasas pa tudu, riforsa tudu kel ki ta txiga na nos i ser gratu ku vida, ku tudu a nos volta, i prinsipalmenti pa es oportunidadi li, nha irmon, di sta li, di pode pode fala, atinji inda más di nos irmons i irmas ki nu ta partilha desdi lingua i nos afrikanidadi, nos kriolidadi, nos insularidadi, nos spreson di kontinenti. Nton, pa mi é un satisfason imensu pode sta li, N ta spera ma ma nu konsigi da na kel ténpu li un kontribuison interesanti ô inpurtanti ô ki pode faze sentidu na bu dia-a-dia, bu se i ki pode realmenti faze kon ki bu na bu kaminhada di reenkontru di kes pikenus pesas pa bu rekonstrui bu self, bu dentu, bu ser i manifesta pa fora bu karater, bu prinsipiu i valor. Kel é kuzas ki ka ten presu. Nton pode sta li prende, obi ku kes kistons ki sima minis manda i ki é inpurtanti, bu ta sta sénpri nun eternu aprendis, bu sa ntende? Anos é un eternu aprendis i trabadju li ta rizulta di kel kaminhada di aprendizadu undi sima nu ta ta prende nu ta partilha. Nton, N ta da grasas pa irmons i irmas ki krê aprosima pa konxe un bokadinhu más. É un pontu di partida, sénpri N ta fla, el é un pontu di partida undi ki dipôs a partir di la bu pode ten alguns referénsias undi ki bu pode ba buska kada bês más. Nton, N ta spera ma ta faze sentidu tudu u ki talvês bu pode inkontra la na kel livru la. Si bu sta interesadu pode manda mensajen pa nha pa nha pájina pesoal ki é Apuli Abixa di Rubera. Nton ma manus ta ben axu ta ben poi li dipôs na ses partilha li. Yeah. Nton é kel nu sta li na un mison kada un na se puzison, kada un na se latitudi, mas nu sta sentralizadu i nu sta konektadu na un frikuénsia ki realmenti ta faze-nu gravita nun puzitividadi, kel ki nos irmon ta fla positive vibration, you know? Yeah. Nton, e nu kontributu ki nu ta ba ta da é tenta dismistifika munti kuza i tenta aprosima di orijinal i non di versons, pamodi nu sabe ma versons ta kaba pa leba anu txeu pa distruisons i diklínius di nos propi sivilizason i di nos di nos komunidadi. Nton é sô grasas ki N ta da, un un abrasu fraternu, un saudason spesial tanbê pa tudu kes militanti, kes irmons i irmans ki nu ten stadu na un kaminhada di militánsia juntamenti desdi Rubera Family, ki é un família, Rubera Roots tanbê, ki é nos más un spreson di nos di nos militánsia, Rastafari Cultural Yard. Manda un. Un abrasu i un konsiderason a tudu irmons i irmans ki ten stadu ta txiga pertu des prujetu li di diferentis latitudis i undi ki ta posibilita pa nu djuntu nu dismistifika, nu krexe, nu prende, nu konxe, nu buska gravita na un kondison ki ta permiti-nu kada vez más sta más prósimu di real unidadi afrikanu. Nton é kel-la, un saudason spesial tanbê pa tudu nhas manu i manas ki N ten stadu ta inkontra i rinkontra duranti es dias ki N ten stadu li. I pa mi é un satisfason inormi pode resebe kel inerjia, kel vibrason, pamodi é kel-la ki ta alimenta-nu txeu ki ta sta na diáspora, ki ta tenta disbrava, faze un trabadju di resgati spiritual, ekonómiku, material, bu sa ntende? Nton, Eli-ai, Majesty ai. Selassie I, Jah, Rastafari I senpri tanbe nu ten ki ta riforsa nos Itege Menenai, Empress Itege Menenai. I es balansa tudu tenpu, ikilibru, un un mensaja tanbe forti pa nos queens, pa nos prinseza, pa nos pa nos mudjeris afrikana, kauverdiana. Nhos é forsa ki ta move un nason i é prisizu tanbê nu sta konsienti i nu buska konsiensializa kada bês más. I nos ómi, lions, you know, kings, sobas, kabakas, you know, nu ten ki kada bês más rispeta i i trabadja un terenu fértil undi ki nu pode permiti kon ki nos deuzas, nos prinsezas i tudu más pode manifesta tudu kel ki é glória li na téra. É pamodi nos ómi nu ten ki realmenti trabadja kel kiston li i leva nos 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 omegas, nos nos queen a un statutu ki realmenti es ta merese dentu di Áfrika, ki kolonizason, skrivatura pô-nu na un kuartu, na kel square skuru i linpa-nu tudu kel-la, undi ki nu perde nos raís, nu perde nos ansestralidadi. Nton mensaji é kel-la, nu ka ta longa más, pamodi ku moda rasta fla kuza di fla é txeu, ma é sô gratitudi, gratitudi sénpri na tudu ténpu, yes, gratitudi na atitudi, gratitudi na altitudi. Eli mai, King Selassie I, Jah Rastafari, ai ai. Culture Yard, yes my lord. Tony nton pode foi excelente excelente excelente. Isis my lord. Nos li sempre. Atitude. Excelente, excelente. Ka ta da conta ma tudo kel ma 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 tempo ta bai.